Γεια σας, καλησπέρα σας, καλώς ορίσατε στο A2THEPSHOW. Είμαστε με τον φίλο μας τον Πέτρο, τον φίλο μας τον Στέφανο και είμαι ο Θωμάς. Αν είσαστε νέος στο κανάλι μας, κάνετε ένα subscribe, έναν like και έναν share και είμαστε στο δρόμο για 1000 subscribers. Πώς είμαστε, παιδιά? Lovely. More than lovely. Παναγιά μου. Παιδιά, ήταν να δίνουμε έτσι ευκολία χτες. Εντάξει, φίλε, παίξαμε ένα φιλικό παιχνίδι, προπόνηση για την ομάδα μας. Ποτέ ρε Πέτρο που έγινε και 1-0 για την Πάφο, όχι βοηθήκατε, νομίζετε τώρα να είναι καλύτερα να πιάμε ισοπαλία ή και close victory, τα είχα 2-1, κάτι έτσι. Εν το πιστεύω ήταν να βάλουμε 4 εχθές. Φίλε, δεν βοηθήκα καθόλου. Γιατί καταλάβεις... Μόνο με τον Φαπιάνο. Εντάξει, για μέ πιένει καρκιά. Για μέ πάχαμε καρδιακή σύγκοπη. Ήταν στην ισοπαλία, όξα που δέρναμε την η φάση. Ήταν ισοπαλία για μέ. Ήταν 1-1. Ναι. Χάθηκε ο σπόρος μου και την ώρα. Και χωρίς το reaction του, τίποτα έγινε και εντάξει ρε παιδιά, it's okay. Γι' αυτό που λαλούν πάντα οι προπονητές, όταν πασάρεις πίσω του πορτάρι, να μένει είναι προς την εστία. Είναι νόμος απαράβατος. Ναι. Άκουσα το πολλές φορές τούτο. Κοιμάτουν την ώρα. Ωραία φίλε, ο Φαπιάνο εντός με τα πόθηκια. Εντός με τα πόθηκια. Εντάξει. Αλλά χάθηκε ο σπόρος μου και την ώρα Παναγιά μου λαλό. Είπαμε να φοβούμασταν ρε Φαπιάνο, αλλά όχι έτσι. Για μένα it was funny in a way because what the fuck. Yeah, well, εντάξει, we got away with it. Είχαμε λίγο τύχη. Ήταν ένα παιχνίδι εύκολο ρε φίλε, προπόνηση για τους παίκτες μας, παίζαμε μόνοι μας, έκαναμε ό,τι θέλαμε, όποτε θέλαμε. Εντάξει, ήταν ένα εύκολο παιχνίδι, μια εύκολη νύχτη. Δηλαδή που έγινε 2-2, νιώσα τάξη. Με μου πεις, στο Discord, we all panicked on Discord. Όταν έγινε 2-2. Ας σου πω, και ο τρόπος που έγινε κοινωνικό, να πεις εσύ, ο τρόπος που έσυρεν και τον έφερεν και χόρεψεν τον Ανδρέουν ο Ζαζά, και είναι τη φάση ρε φίλε, λαλείς, εντάξει, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι και τη φάση. Πατσίν τη σέντρα φάμε το έτσι εύκολα. Όπως φάμε και ο πρόγκολ. Αλλά ρε φίλε, η αντίδραση της ομάδας, τούτο που διώ μεγάλο credit νοοτροπίας και μπαίνουν μέσα και φοβούνται, δηλαδή φάμε το πρώτο γκολ, ολόισα, μπαμ, 1-1. Ύστερα γίνησκεται 2-1 μες σε μέτω, 2-2, μπαμ, ολόισα. Ύστερα από 1 λεπτό και λεπτά, 1 λεπτό νομίζω, έβαλαμε 3-2 και πιέναν πάλι και βάλαμε κι άλλο. Ήταν μια νίκη παλικαρίσια, πολλά για την νίκη. Ο Μαέρε που ήταν ice cold finish and honestly, έβαλαν το χαμέ honestly, φέτος έβαλαν το χαμέ και τον Νικόλα Ιωάννου. Ύστερα μια προσποίηση και του... Λουίς. Όχι, με το άλλο τον αχάπαρο τον Κυπρέο ρε. Α, ο Πηλέα. Τον Σκατέα, όμως τον Λαλούρ ρε. Ναι. Εκείνο που έκαμε τον ο Μασούρας να ζητήσει αλλαγή. Ναι. Και εξητήμασαι το. Τώρα να πάμε και τζάμε με φάση. Εντάξει, ας πούμε πρώτα για το μάτς. Εγώ είπα τα μου είχα να πω για το μάτς. Ήταν ένα φιλικό για την Ομόνια. Ωραία, πες μας ένα πιο άλλον insight. Εκτός τα αστείο. Τι είναι αστείο. Εντάξει,
Ναι, ήταν εύκολο σε σκορ. Αλλά είναι και πως ότι, εντάξει, παίζαμε καλύτερα, σίγουρα, αλλά είναι να πω ήταν και τέτοια εύκολο, που την άλλη. Κατάλαβες, εντάξει, να το πούμε τούτο για να πικάρουμε τους παφίτες, επειδή είπαν να προλαλούσαν τόσον καιρό. Αλλά ήταν εντάξει ρε φίλε, μπορούσες και να χάσεις, έτσι όπως έπιενε. Δεν ξέρω, μπορείς, αλλά το καλό σου είναι το που πάει στην νοοτροπία, έχεις στην αντίδραση της σωστή που έβαλες ολόισα τα δυο τέρματα και θέμεις είπα σας ότι δεν θα τους επηρεάσει τόσο πολλά το κυπέλλο. Τι που είναι στο κυπέλλο. Και είμαι σίγουρος για τούτο. Ναι, εντάξει, εκαρτέρουν ένα δύσκολο, πολλά πιο δύσκολο παιχνί παρά από ό,τι ήταν. Αλλά εντάξει ρε φίλε, εντεκάδα ήταν σωστή από ό,τι περίμενα. Εντεκάδα έβαλε τον Μπάλκοβετς, left back. Εμένα άρεσε μου ο Μπάλκοβετς. Ήταν πολύ καλός. Δηλαδή ήταν σαν και... Δηλαδή ο τρόπος που παίζε ήταν σαν και ήταν συνδεδεμένος ήδη στην ομάδα. Σαν και φέτει ήρθεν ή έχει καιρό που έδαμε, έχει χρόνια. Μόνο τρόπο που παίζε. Αμυντικά έκλεισεν τους. Δηλαδή οι πάσες του ήταν πολύ καλές, οι σέντρες του ήταν καλές. Ναι. Ήταν πολύ καλός ο Μπάλκοβετς. Θυμίζεται για τις πάσες του, για τις σέντρες του και για τις στατικές του φάσεις. Θυμίζεται ο Μπάλκοβετς. Ναι. Killer. Πάσχινα. Φίλε, η ομάδα ήταν... Ό,τι ήθελε να έκανε ρε φίλε. Δηλαδή δεν ξέρω πόσο απλά μπορεί να το εξηγήσει κάποιος. Η Ομόνια έκανε ό,τι ήθελε, όποτε ήθελε, όπως ήθελε. Πλάγια, κέντρο, σέντρες. Περιπέζαμε τους. Ήταν εύκολη. Ήταν πολλά εύκολη. Και θα διαφωνήσω με τον Μπέρκ που είπε ότι τούτη ήταν η καλύτερη μας εμφάνιση. Εγώ διαφωνώ. Η καλύτερη μας εμφάνιση ήταν τον πρώτο γύρο που ζεδέραμε 2-1. Τσίνο ήταν βιασμός χωρίς βασελίνη Τσίνο. Ο Τσίνο ήταν, ναι. Τσίνο ήταν πρέπει να είναι παραπάνω από 2-1. Τσίνο το παίχνει. Γιατί εχθές άντε ερέξασε το κέντρο δυο φορές και βάλαν τέρμα. Το πρώτο γύρο δεν το ερέξασε και βάλαν και τέρμα. Γιατί φοβούνταν μας τόσο πολλά το πρώτο γύρο που πέσαν αμυντικά, γιατί το δεύτερο μετά το τέρμα που εβάλασαι κάτσαν όλοι πίσω. Εγώ θυμούμαι το παιχνίδι του πρώτου γύρου. Εβάλαν το τέρμα και μετά κάτσαν όλοι πίσω. Και δέραμε. Εχθές έπαιξαν επιθετικά, έφαν 4 κομμάτια. Ενώ όπως λέει ο Στέλ, φοβούνται μας. Όλοι φοβούνται μας. Δεν ξέρω με ποιον τρόπο να μας παίξουν. Αμυντικά, ανοιχτά, δεν ξέρει κανένας. Γι' αυτό θα διαφωνήσω με τον Μπέρκ που είπε ότι χτες ήταν το καλύτερο μας παιχνίδι. Για μένα ήταν ο πρώτος γύρος με την Πάφο στη Λαλούν. Το πρώτο γύρο ο Τζίνος ήταν το καλύτερο παιχνίδι της Ομόνοιας για μένα. Κάποιος άλλος μπορεί να πει ό,τι θέλει. Άλλο παιχνίδι. Λόγω χτες το καλύτερο πράγμα είδαμε ευκαιρίες που έβαλαμε τα. Όχι σαν την άλλη μέρα με την ΑΕΛ που έχασαμε πολλές ευκαιρίες. Χτες είμαστε παραπάνω κλινικού. Εγώ νομίζω νιώθω το ίδιο ρε Πέτρο. Νομίζω ήταν καλύτερα που παίξαμε στο Κασιπί. Πίεση πάνω τους. Είχαν λίγο ευκαιρία. Δεν ήταν τόσο... δεν έκαναμε τόσο πολλά pressing χτες. Αλλά ακόμα... I think overall, εμείς deserve to win and that's it. Και να σας ρωτήσω τάχα, όπως είπα την άλλη φορά που δέραμε τους, του Πέτρου, είμαστε εμείς ή τάχα γι' αυτό έπαιξαν τόσο άσχημα, ήταν η Pafos just had a bad night. Και τις δυο φορές τώρα δέραμε τους. It was because of us. Whatever they did yesterday. Ό,τι να κάνουν συνήθως, δεν θα γίνει τίποτε άλλο. Και άλλο άλλο πράγμα που σκέφτηκα τον Πέτρο, πόσες φορές λέει ο Πέτρος θέλουμε έναν καθαρό εξάρι. Έπιασε την μπάλα ο Αντρέου, εδώ και του Ευάντρου. Ο Ευάντρος, πόσες φορές είπε ο Πέτρος είναι αλφα ωμέγα της ομάδας μας
Και έδωκε την πάσα του Σεμέιτο. Who is the most important player? Μπροστά. Για την ομάδα μας. Μεσοεπιθετικά. Yeah, in attacking. Exactly. Ευάντρο. Ναι. Όχι, δεν καταλάβες what I'm trying to say. Πόσες φορές είπες το εσύ για attacking up front, ενώ Σεμέιτο. Εχθές ήταν ο Αντρέο, δώκει την μπάλα του Ευάντρου, μπάλα του Σεμέιτο και βάλει την γκολ ο Σεμέιτο. The three most important players. Ναι ρε φίλε, είναι... Για μένα ρε φίλε είπα το αλφα και το μέλλον της Ομόνοιας είναι ο Ευάντρο και ο Τζίνι Μοτόρα ο Μασούρας. Δηλαδή κι αν ήταν credit ο Μασούρας γιατί αξίζει του. Έκαμε έτσι παιχνίδι με την ΑΕΛ 120 λεπτά και βλέπεις τον εχθές στο 97 να κάνει μια κούρσα στο 97 που ήταν 4-2 μπορεί να έθελε να μην πήγαινε, θα του λάλεν κανένας τίποτε και έπιανε που την άμυνα και τρίπλαρεν τρεις παπίτες και πήγαινε. Μασούρα. Κανεί, τέλειωσε το παιχνίδι. Βρά ακόμα. Φίλε, δεν τελειώνει. Αλλά το Μασούρα δεν τελειώνει. Αν δεν σφυρίσει, δεν τελειώνει. Για τα comments παιδιά γράψετε ό,τι θέλετε και να τα κάνουμε πάνω σε λίγο. Ωραία, είναι μια μηχανή ο Μασούρας. Μια μοτόρα. Πάνω κάτω. Και το πάθος του είναι, αρέσκει μου πολλά ο πάθος του. Και στο παιχνίδι, και μετά το παιχνίδι που πανηγυρίζει. Εμένα αρέσει μου και το unity που έχει ομάδα. Το τέταρτο γκολ ειδικά που βουρήσαν όλοι και γελούσαν. Και ξέρω εγώ, πανηγυρίζαν όλοι μαζί. Τα χαρούμενοι, χορεύκαν. Ήταν ωραίο πράγμα. Φίλε, εγώ να πω, δεν ξέρω πόσοι το παρατήρησαν. Εγώ οι οποίοι παρατήρησα το, να το πω, ο ΜΑΕ, που έφτιανε αλλαγή, και ο πρίφκη αλλαγή, που έκαμε το 3-2 ο Σεμέδο. Έφκαλε την φανέλα και πήγε προς την κερκίδα της Πάφου. Να μου κάνει ο ΜΑΕ, γιατί να μου κάνει ο ΜΑΕ την ώρα. Δεν το είδα. Γύρισε προς την κερκίδα της Πάφου και έκαμε τους έτσι. Κάμεν έτσι, τα φτιάνουν. Και μετά που έβαλε το πέναρτι ο Σεμέδο, είδετε τα που κάμε ΜΑΕ. Το σε πανηγύρισε. Είδετε το σε πανηγύρισε ο ΜΑΕ. Όχι, δεν το είδα. Όχι. Είδες που έβαλε το τέρμα η Πάφος και ισόσαν όλοι οι παίχτες του πάγκου να πανηγυρίσουν μαζί με τον... Το πρώτο γκολ. Ναι, ο Λαξιάνο το όνομα του Αχάπαρο. Ναι, Πηλέας. Ναι, Μπουτζίνος όλα. Έκαμε ακριβώς το ίδιο πράγμα ο ΜΑΕ. Βούρισε που τον πάγκο και πήγαινε και έκαμε έτσι τα χέρια του ρε. Ο ΜΑΕ που βλέπεις το που είναι calm, cold-blooded, είναι ξέρεις. Ρε, πανηγύρισε το έτσι πολλά σκύλικα. Και τούτο δείχνει πόσο φέτος οι παίχτες μας είναι συγκεντρωμένοι, ο στόχος τους είναι ένας, είμαστε η καλύτερη ομάδα σε όλους τους τομείς και ως τώρα έχουμε έναν πλεονέκτημα. Μικρό βέβαια, γιατί έχει πολλά παιχνίδια ακόμα, αλλά η ομάδα μας δείχνει ότι μπορεί. Πιστεύω βοηθά και ο προπονητής όπως το είπαμε χιλιοστές φορές το πράγμα. Δηλαδή και ο ίδιος έφερε και την νοοτροπία και προσπάθησε να τους ενώσει όλους τους παίχτες που την αρκεί. Και άμα είχε ένα ωραίο κλίμα να μεταξύ τους και πάνε και απολαμβάνουν το στην προπόνηση και ξέρω εγώ και πάσει στο μάτς είτε δέρουν είτε χάσουν δεν με τις κέλες συμβαίνει. Ναι, φάμεντες, προχωρούμε, αλλά δεν τα down tools. Δεν τρώμε γκολ και game over. Τρώμε γκολ, να βάλουμε κι άλλο. Να βάλουμε. Δεν έχει να μείνουμε που κάτω. Ας πούμε, μόνο το παιχνίδι μου Απόλλωνα που έγινε το πράγμα. Τα άλλα όλα τα παιχνίδια
Μείναμε καθόλου που κάτω. Καθόλου. Και τούτον είναι credit σε όλους τους τομείς. Και στον προπονητή που έφερε τούτο νοοτροπία, που δουλεύουν σωστά. Είναι πολλά σημαντικό και πολλά σημαντικό να αν έχουν τούτο πάθος και τούτη συγκέντρωση να πάσει προς τον τίτλο. Πιο κοντά. Φίλε, ούλα ξεκινούν που την κεφαλή. Ναι. Όπως ελαλούσαμε και πέρσι, πρόπερσι και είπαμε ότι οι αποτυχίες ξεκινούν πάντα που την κεφαλή που είναι ο Παπασταύρου και έτσι οι επιτυχίες ξεκινούν που λόγω του. Επιτέλους έμαθε τι χρειάζεται να κάνεις για να έχεις ομάδα, τι χρειάζεται να κάνεις για να πάεις για πρωτάθλημα. Έμαθε που τα λάθη του, έτσι φαίνεται η φετινή πορεία, διόρθωσαν τα, έφεραν παίχτες, έφεραν προπονητή, έναν προπονητή που όλοι ξέρουμε ποιος είναι και έναν προπονητή που είναι ο ίδιος που την πρώτη χρονιά, καμιά σχέση ο Μπέρκ του 2020 με τώρα, σαν που είναι δύο διαφορετικοί προπονητές. Έφερε τον Μπέρκ και έφερε παίχτες ποιότητας σε όλες τις γραμμές. Όλες. Και ακόμα έχει στο Γιώβετιτς κάνετε πάγκο. Ακόμα έχει στο Μαγιαμπέλα που είναι έτοιμος. Έχασε στον Κίτσο, έχασε στον Αγκουζούλ. Και δεν φαίνεται η απουσία κανενού. Εντάξει, το Αγκουζούλ και απουσία, η παρουσία είναι η διαφορά. Καρτέραν το Τόμ, να το πω. Άκουσα το όνομα του Αγκουζούλ. Ήταν να πω το ένα πράγμα που είναι negative για μένα με την ομάδα μας. Πώς θα το πω τώρα. Εντάξει, με την ΑΕΛ 2, Άρης 3, τελευταία 4 παιχνίδια, μάνα μας 7 γκολ, τούτο που φούμε λίγο εγώ. Και όπως είπες τώρα, ρε Πέτρο, η τύχη μας με τους παίχτες που χάσαμε επί τραυματισμούς και πράγματα, τώρα, hopefully, θα γίνει ξανά με άλλους παίχτες που πας στο γήπεδο τώρα. Τόμι, τους παίχτες που χάσαμε που τραυματισμούς δεν ήταν μυϊκοί τραυματισμοί ή κάτι. Χτυπήσαν τους. Και χτυπήσαν τους άσχημα και ατιμωρησία εννοείται. Εννοείται, δεν τιμώρησαν τους κανένας. Και φαίνεται άλλη μια φορά που το παιχνίδι της ΑΕΛ ότι πόσο πολλά θέλασαν όλοι να βγάλουν την Ομόνοια από μες στη μέση. Γιατί μόνο με τον τρόπο μπορείς να δέρεις την Ομόνοια. Είχε τις βοήθειες ούλων η ΑΕΛ, η διαιτησία, πέφτουν χαμέ, σύνους μάπες μέσα οι οπαδοί τους. Εν τω μεταξύ, σύναντι σήμερα με μάπες μέσα οι αλίστερε. Εσύ να μάπες της Κράσαβας, με βάλει άλλο και ο 3. Έγκαλον κι άλλο. Δεν μας ναούμε. Γιατί την Τετάρτη σαν που κάνετε, σαν που και πιάτε το κύπελλο. Αλλά αν και δεν λαλείτε, είναι τέλος μας ευκάνετε. Τέλος πάντων. Έχετε ευκαιρία να κοντέψετε στις εξάδας, αλλά επειδή έχετε βοήθεια που κάνετε η διαιτητή, όπως την Τετάρτη, έβαλα σας 3-4 κομμάτια, δεν ξέρω πού σταμάτησε το σκορ. Μα πάνε εσείς έστω σας. Τσίρκο. Ένα τσίρκο. Ναι, να πούνε ρε. Παιδιά, ο Σεμέιτο φαίνεται φέτος επίεν άλλο level που λέμε που είχε την πρώτη χρονιά με τον Αυγούστη. This year has been phenomenal. It's been fantastic. Ναι, να πούμε την αλήθεια, ναι. Είναι... Νόμιζα το level του ήταν έτσι που παίξε την πρώτη χρονιά που είχε στην Ομονία, αλλά φέτος κάτι άλλο.
Ο Μπέρκ ήβρε τον κουμπί τους ούλους. Και φοάται, ο Μπέρκ. Έσυρεν Μάριτς και Ράκοβιτς έξω και Κούσιλο και έβαλαν τον Ανδρέου. Ποιος άλλος προπονητής να κάνει έτσι πράγμα. Κανένας. Και ρε, ο Ανδρέου είναι εκείνο που χρειάζεσαι. Δηλαδή έδειξε ότι είναι εκείνο που χρειάζεσαι μέσα στο κέντρο. Θέλεις ένα παίχτη που να παίζει κόφτης, που να κόφει επιθέσεις, που να κρατά την μάπα, που θα φοάται, που να μπαίνει σε τάκλιν, που να διάπασες, να κοντρολάρει. Δηλαδή βοηθά και τον Hatrick, που την άλλη να κάνει και στη δουλειά του. Σαν οχτάρι. So, ρε φίλε, μπράβο του Μιτσί. Έκαμε bench ούλους σε εκείνη τη θέση και credit του Gino και credit του προπονητή. Δηλαδή, εντάξει, μου χωρούσαν σε άλλες θέσεις, δεν έπαιζαν έτσι. Αλλά από τη στιγμή που τον έβαλε σε εκείνη τη θέση, πολλά comfortable ο Ανδρέου, πολλά ανέτος. Και έκαμε και τη δουλειά του πολλά σωστά. Εμείς και κέρδισαν και τη θέση ούλων. Οι άλλοι δεν μπορούσαν να κάνουν τη δουλειά που μπορεί να κάνει ο Ανδρέου. Και Μιτσής, δηλαδή πήγες έτσι pressure season που πάει για πρωτάθλημα και stand out μες στο κέντρο. Για μένα ευκάλλω το καπέλο. Εγώ νομίζω πρέπει να προσέχει λίγο τώρα, επειδή Ναι. πόσο χρόνο, 19-20 κάπου για μένα, so, εντάξει, πρέπει να κάνει και λίγο rest, να κάνει λίγο rotation με το Μιτσί. Να κάνει rotation στην Ευρώπη. Μα πιστεύει να κάνει rotation το ευρωπαϊκό παιχνίδι, ξανά παραλίμνη. Ευρωπαϊκό. Μόνο παραλίμνη. Ευρωπαϊκό. Οκ. Εν τούτο που θέλεις εσύ, ρε Πέτρο, ξάγει νομίζεις να το κάνει. Τούτο που θέλω εγώ και τούτο που να κάνει. Δεν ξέρω, ρε. Και εγώ σκέφτομαι σαν τον Στέφανο. Νομίζω να... Ωραία, είναι free. Δεν τα μόρφος είναι. Ρε, κάνεις freeze, ξαναπέτω. Συμφωνάς με τον Στέφανο. Sorry. Συμφωνώ με τον Στέφανο, θα είχα να κάνει rotation παραλίμνη και με την Ευρώπη, μες στην Ευρώπη να κάνει full εντεκάδα. Σου πω, αν το σκεφτείς και λογικά, όμως που την άλλη, έχεις και το ΑΠΟΕΛ μετά τη Ριέκα. Άρα, εντάξει, να πιάσεις τους 3 πόντους, είτε όσον... Πήγαινε ήδη διαβαθμίσεις το παραλίμνη, έτσι άγιος. Ελπίδες είναι εσύ, νίκη είναι εσύ. Είναι ποσπασμένη. Εντάξει, θέλεις να βάλεις τα δεύτερα σου με τον την ομάδα, μα είναι αλήθεια. Θέλεις να βάλεις τα δεύτερα σου με τον την ομάδα, αλλά από την άλλη, θέλεις να κάνεις τους 3 πόντους, να είσαι πιο σίγουρος και να βάλεις τα δεύτερα με Ριέκα, πως στο επόμενο παιχνί, το ΑΠΟΕΛ, να πρέπει να βάλεις τα πρώτα σου. Να βάλεις και 3 παιχνίκια τα πρώτα σου, να αποσπαστείς. Σου βάλει τα πρώτα με τη Ριέκα. Makes more sense. Τώρα που σκέφτει. Ατονώ ρε Στέφανε, τώρα που είπες το, καλύτερα όπως είπε και ο Πέτρος. Παραλίμνη, κάνεις full team, στη Ευρώπη rotation και να είσαι έτοιμο για το ΠΟΕΛ με full. Θέλουν και να γίνει full team. Τα χάνω να κάνει κανένα 2-3 rotations. Να βάλει κανένα Χρήστου, ενός left back. Μπορεί να κάνει rotate τους αμυντικούς. Κάνα μια, 2-3 έτσι θέσεις, 4 να κάνεις rotate. Ναι, να μην είναι πολλά υπερβολικό. Ή και το άλλο, μπορείς ας πούμε να καθαρίσεις το παιχνίδι που το ημίχρονο και να βγάλεις παίχτες. Anyway. Είπετε να μου να πείτε. Σκεφτούμαστε. Έχω ένα concern μόνο. Το πώς τρώμε εύκολα τέρματα από σέντρες. Δυο σέντρες εφάμε τα και που τις δυο του τις σέντρες. Δηλαδή, και με τον Άρη. εν όλα τα μάτια. Μόνο μήνα, Ούρα τα τέρματα μου σέντρες που τρώμε.
Ναι, εκείνα είναι... Αέλε ήταν το ένα που εξεμπροχή και το άλλο πέρασε 3 παίχτες και βάλεν του. Δεν είχε σέντρα. Τα άλλα όλα τα μάτς, ναι, το προβληματίζει. Το μόνο πράγμα που με προβληματίζει. Τα άλλα όλα με προβληματίζει τίποτε. Είμαστε η καλύτερη ομάδα, έχουμε την καλύτερη επίθεση, είμαστε η πιο καλοδουλεμένη ομάδα, ξέρω εγώ, τον καλύτερο προπονητή. Αλλά το μόνο αρνητικό για μένα πώς τρώμε εύκολα γκολ που σέντρες. Αλλά ποιος έχει η καλύτερη άμυνα στην Κύπρο? Τα είχαμε clean sheets φέτος. Εμείς. So, μπορεί να το χωρεί ο Μπέγκλα, εντάξει, είναι κάτι που γεννήσκεται τώρα, μπορούμε να το σάσουμε πριν να τελειώσει το season. Να το σάσουμε. Γιατί όλα τα τέρματα, εφάμε νομίζω 21 τέρματα. Ναι. Μπορεί και όλοι, ρε. Όχι, 21-23. Όχι, 27. Στο πράθλημα. Ναι, στο πράθλημα, ναι. Όχι, και όλοι. Νομίζω 14-15. Όχι. Τι είναι, δεν είναι. Δεν ξέρω. Αλλά εκείνο που θέλω να πω. Ότι πες τα 15 τέρματα, ρε Στέφανε, πες, που φάμε, τα 10 ήταν που σέντρες. Ναι. Έναν περίπου. 15 γκολ, δηλαδή ο Κυριακός. Ναι. Τα 10. Πες τα 10. Έχουμε ναι την καλύτερη άμυνα, δεν διαφωνώ. Petros, Stefanos right. 15 δηλαδή. Go against, 15. Go for, 52. Ναι. Λάντι, ωραία. 52 και ακόμα έχει άλλο 15 παιχνίδια στο πρωτάθλημα. Πώς θα να βάλουμε, ρε. Ας σπάζουμε ρεκόρ. Πριν αρκεύει το μάτσο να μας χωρούν τα δίκτυα που ερχόμαστε και να φοβούνται. Όχι οι παίχτες, τα δίκτυα. Πόσες φορές να σχίστο σήμερα. Και έρχεται πίσω και ο Μαϊαμπέλα. Remember. Ερώτηση. Όχι επειδή είναι παίχτες της Ομονίας. Θέλω να είστε ειλικρινείς. Μαϊαμπέλα ή Ζαζά? Ζαζά. Φίλε, εκείνο το δεύτερο γκολ, Jesus Christ. Όχι μόνο για εκείνο, γενικά η παρουσία. Ειδικά, ναι. Εντάξει, να σας πω κάτι. Παραπάνω είδαμε την Πάφο φέτος, παρά το Άρη. Δεν ξέρω τόσο πολλά για τον Μάιμπελα, αλλά ο Ζάζα, he's been really good in τον Πάφο. Έτσι και ο Μιτσής. Ναι ρε, εντάξει. Αλλά Μάιμπελα, πιστεύω Μάιμπελα και για το σύστημα μας είναι ότι πρέπει. Έτσι όπως παίζουμε. Ο Ζαζά να τον πιάμε το φόλο. Ναι. Τον πιάμε το φόλο. Πρέπει, λίγο συμβόλαιο το είναι. Δεν ξέρω. Αλλή, ξέρω να κάνεις Παπασταύρη μου. Αλλά και από την άλλη όμως, ο Μαϊαμπέλα έπαιζε συνέχεια βασικός, αν θυμούμε. Και ο Ζαζά έμπαινε πάντα αλλαγή. Εντάξει, Πάφος έχει παραπάνω παίχτες που τον Άρη, ειδικά φέτος. Και τους κι ώρα, θέλω και τους κι ώρα. Θέλω να πιάνε και τον έναν και τον άλλο, να μείνει ως εμέδον. Και εντάξει ρε. Θέλει να μπεις ο Μίλους, εν τω μεταξύ ναι, θέλει να μπεις ο Μίλους, ναι. Του χρόνου. Θέλεις και άλλο 10 παίχτες ποιότητας για να, όπως είπε και ο Χρήστος σήμερα, για να μπεις ο Μίλους του Champions League, πρέπει να πιάσεις άλλο 10 παίχτες καλύτερους που τούτους που έχεις φέτος. Για τούτοι που παίζουν βασικοί φέτος, του χρόνου να κάνουν πάγκο. Για να φέρεις καλύτερους που γίνουν. Για να μπορείς να πεις και Champions League να έχεις και το πρωτάθλημα. Να μην την πάθουμε όπως την πάθαν πολλοί, όπως την Πάφο, που έκαμε καλή πορεία, όμως στο Champions League που είναι την αλήθεια, έκαμε καλή πορεία. Αλλά
επειδή έχει πολύ βάθος νομίζω ή πολύ ποιότητα, έκαμε τα γέρημα στο πρωτάθλημα. Έκαμε τα γέρημα επειδή... Sorry ρε το. Έκαμε τα γέρημα επειδή έπιαν και φέραν προπονητή που έχει 6 χρόνια να προπονήσει. Έφερε ο προπονητής τους που τους επήραν και πάνω και έπιαν και φέραν ένα άλλο να χαπάρο. Που έχει 6 χρόνια να προπονήσει. Εφάτε. Ναι. Αλλά και την ημέρα που έφυγε ο Κατσέτο, για μένα ευκήκαν τον τίτλο. Θυμάστε να μου σας είπα. Είναι καλύτερο για μας. Ότι αφήτσινος θα κάνει καιρό να φέρει τα πόθηκια της η Πάφος. Επειδή ρε φίλε, άλλο στυλ, ένας προπονητής άλλο στυλ ο άλλος. Ναι, καλώς άντως, ναι. Ναι. Εντάξει, αλλά σκεφτούμαστε τώρα μες στο μέλλον της Ομονίας θα να πάμε Champions League. Και τούτο που σκέφτηκα και εγώ, αν κάνουμε το πράθυμα και να είμαστε μες στο qualifiers, να προχωρήσουμε στο Champions League, να φύγω τον Jovetic να μείνει άλλο έναν χρόνο ή 6 μήνες κάπου για να μας βοηθήσει λίγο και εκείνος. That's what I was thinking. Δεν είναι κακό. Σκέφτηκα το χτες. Λέμε εντάξει, εν 36-37 τώρα, κάτι έτσι. Άιστον για άλλο λίγο, αν κάνουμε το πράθυμα. Anyway, let's see. Να δούμε τα comments. Όχι, περίμενε. Πει ο Πέτρος. Περίμενε. Το λοιπόν, έχει μια εβδομάδα ή μετά το παιχνίδι της ΑΕΛ, όχι, μετά που έδεραν η Πάφος στο ΑΠΟΕΛ και τι δεν είπα εσύ τούτη τα παφιτούκια, τι δεν έγραψα, τι δεν είπαν για την Ομόνια και μόνο είπαν για την Ομόνια, γυρίσαν το και στα κομματικά και τα παφιτούκια που πριν 2 χρόνια, 3 πόντε που ήταν πέφταν δεύτερη κατηγορία, δεύτερη, και γήπεδο δεν ξαναπιάσει ζωή τους και δεν ξέρασαι καν να μπουν η μάπα και γυρίσαν το στα κομματικά και τι δεν είπαν για την Ομόνια και τι δεν είπαν για ο κόμμα στα αρχίδια μου, ό,τι θέλω να σου πω, δεν πιάμε γενιά ο κόμμα εμένα. Απλώς για να καταλάβουμε, να σκεφάσω κάποια πράγματα, να καταλάβουμε πόσο αχάπαροι είναι, γιατί μιλούμε για αχάπαρους, δεν μιλούμε για... Άσε μεν το πω. Πάμε στον πρώτο. Και άκου τι έγραψε. Για ντόπινγκ, πότε να ελεγχτεί ο Μασούρας. Να μας πει τούτος το παφιτούι, ντόπινγκ θέλεις να σε ρωτήσω και εγώ, έκαναν της ομάδας σου πέρσι. Θέλω να απαντήσεις όμως. Πέρσι όμως, εσύ μιλάς για έναν παίχτη. Εμείς μιλούμε για μια ομάδα. Έκανα σας ντόπινγκ εσάς πέρσι. Το ένα ερώτημα. Το λοιπόν. Το άλλο. Το Σάββατο. Η Πάφος 5. Το 5 ήταν που σημαίνει. 5 οπαδί ήταν που σημαίνει το 5. Θύρα 5. Να πούνε ρε. Θύρα 5. Είχαν και θύρα 5 που ήταν δεύτερη κατηγορία του τι. Ναι, Τζινούρκο πράγμα. Τζινούρκο. Ευκάλαν το Ρώσικο θύρα 5. Είναι δικών τους. Φέρω εγώ. Το Σάββατο. Η θύρα 5 είπαμε. 5,5 ήταν που είναι. Που γίνω. Ναι. Αύριο πρέπει να πέσει το γήπεδο. Σαν που ήταν να πάμε στο Μετροπολιτάνο της Αθλέτικο Μαδρίτης. Το λοιπόν. Βάλουμε τα μπλε μας και κατηφορίζουμε το παφιακό.
Σαν μου να βγω με το πενταδάκτυλο. 90 λεπτά φωνή, Παλμός και μόνο Πάφος. Και ακούστε ρε κοπέλια, να δείξουμε στους φλόρους εκ Λευκωσίας ότι δαμε Πάφος. Και λαλεί, στην προπαγάνδα είσαστε πρώτοι, για μας τους ομονιάτες. Αν είναι τα δολάρια είναι εντάξει, υποκριτές. Και λαλεί κάτω, διαλύστε τους. Φάνε τον Τζίνι. Ένας άλλος που τη θύρα 5,5 είπαμε, 4,5 Τζίνι. Ήρθαν τώρα οι παφίτες που ήταν δεύτερη κατηγορία να μας μάθουν ιστορία και τα λοιπά. Λαλεί ένας. Είναι οι υπέρμαχοι του φωνιάδες των λαών Αμερικάνοι. Αν ξέρετε να μου σημαίνει, που μια νύχτα επούλησαν όσα ευαγγελιζόταν, ότι επίστευκαν, προσκυνούσαν τώρα τον θείο από την Αμερική. Okay. Τι εννοεί, τάχα τόσα χρόνια εμείς οι αριστεροί φωνάζαμε τους Αμερικάνους δολοφόνους και τώρα αγαπήσαμε τους Αμερικάνους λόγω του Παπασταύρου. Σαν πως ο Παπασταύρου είναι Κυπρέος. Γιατί πόσο χάπαρ είναι τούτη η θύρα 4,5. Είναι το ποδοσφαιρικό τμήμα του ΑΚΕΛ, από την οποία τρέφεται και εκολάπτει τους επόμενους ρήτορες της αριστεράς που θα γεμίσουν τις άδειες λαϊκές τους τσέπες. Μιλάτε ρε ξεφτυλισμένοι, εσείς για πλάτες πολιτικές, εσείς που για να σταματήσετε την ανοβρία 10 ετών από την κατάκτηση πρωταθλήματος έπρεπε να οδηγήσετε ένα ολόκληρο κράτος στην οικονομική εξαθλίωση. Δηλαδή 10 χρόνια που πιάνε το πρωτάθλημα και η Κύπρος είχε οικονομικά προβλήματα, έφταξε η Ομόνοια και όλοι οι πολιτικοί που πουλήσαν, που εμπουλημένοι, δεν έχει σχέση τώρα ποιο κόμμα, είναι εκείνοι που καστρέψαν τον τόπο, είναι η Ομόνοια που είναι πια πρωτάθλημα. Ναι, εντάξει. Τόσο βλάκας θέλει να πει επειδή ήταν το ΑΚΕΛ τότε, που ήταν... Ενώ, ας πούμε, επειδή ήταν το ΑΚΕΛ τότε και πέσαν η φτώχεια, ας πούμε, δεν επηρεάστηκαν οι ομονιάτες. Αφού εμείς οι ομονιάτες, ρε, οι λύθοι παφίτοι, είμαστε πλούσιοι. Δεν επηρεάστηκαμε εμείς. Εμείς δεν δυσκολευτήκαμε. Τέλος πάντων. Έχετε το θράσος να ανοίγετε το στόμα σας ακόμα ρε ξεφτυλισμένοι, λαλί μας. Σας περιμένουμε, λαλού μας. Ξεφτυλισμένοι, η Πάφος είναι φιλόξενη, λαλί. Ραντεβού στις 2, λεβέντες στις 4,5 να που γράφει. Ήρθαν τώρα η δεύτερη κατηγορία να μας μάθουν ιστορία, να μας πούν για πολιτικά, κομματικά, ποιοι, που τη λύθη. Τούτο ρε Πέτρο, τούτο άμα διάς πολύ δύναμη σε κάποιον που... Δηλαδή σαν και βάτσε διάς ριάγια ούλον το πλούτος σε κάποιον που είχε ποτέ πλούτος στη ζωή του και κέφκει και συμπεριφέρεται όπως το μωρό. Τούτο είναι η Πάφος. Στέφανε, sorry που να σε διακόψω. Δάμε, είπα το και να ξαναπώ, φταίει η Ομόνοια, τα ΑΠΟΕΛ και η Ανόρθωση. Που έκαμε το δικαίωμα σε τις ομαδούλες της δεύτερης κατηγορίας να βγάλουν γλώσσα. Εμείς φταίμε. Οι 3 μεγαλύτερες ομάδες του τόπου φταίσει. Αφού οι άλλοι είναι όφτσερες οι πούλπες του. Φίλε, όφτσερες γεμάτες, εμείς φταίμε. Παραπάνω εμείς για μένα. Παραπάνω εμείς. Φίλε, η ώρα όχι οι 3. Γιατί είμαστε οι 3 μεγαλύτερες ομάδες με τα παραπάνω τρόπια και τον παραπάνω κόσμο. Ναι, καταλάβω το, ναι.
που τούτοι 4,5 να μπουνε βγάλουν γλώσσα. Τουλάχιστον εκείνοι του Άρη ένα λίον του στόμα τους να λαλούν και πολλά πράγματα. Εντάξει, είναι πολύ, αλλά τουλάχιστον είναι από εκείνους που είναι κόμπλεξ. Δεν έχουν κόμπλεξ και να κάτσουν να προκαλούν πριν το παιχνίδι. Όπως τούτοι, τα κολόπαια, ήρθαν να μας κάνουν μαθήματα. Εμάς, με τόσα προαθλήματα, τόσο κύπελλα, τόσον κόσμο, έχετε εσείς με 40 οπαδούς να μας κάνετε μαθήματα. Εσείς. Τώρα λοιπόν, ένας άλλος από ελίστας. Τι είναι να μου πούν, Τζίνι, τι είναι να μου πούν εμέναν τώρα, Τζίνι. Έχουν τα με τον Μπέρκ. Έχει τα. Τώρα μιλά ένας. Μιλώ εκ μέρους ούτε ούλων των παθητών, ούτε ούλων των αποελίστων. Εγώ μιλώ για τούτα δαμέ που θυκιαβάζω. Εντάξει. Ο ντροπιασμένος καραφλός δηλαδή. Όχι σου ρε Τόμι, ήρθες πας την ώρα, είπα καραφλός, έχω και μέσα, δε. Χαράς το timing, δε. Better timing. Εν υπήρχε. Ένα έχουμε guest σε λίγο. Ένα έχουμε τον κύριο του Στεφ. Είπε μου, δώσ' μου 10 λεπτά. Οκ. Γράφει ο Αποελίστας, ο ντροπιασμένος καραφλός. Σε παρέθεση, όχι Τόμλαλη. Το λοιπόν. Όταν η Ομόνοια βούλιαζε στα λίθη, φάνηκε από τον βορρά ένας καραφλός σωτήρας με βλέμμα παγωμένο και πεποίθηση ακλόνητη πως αλλάξει την ιστορία. Τον έλεγαν Χένικ Μπέρκ και μόνο εκείνος πίστευε ότι ήταν προορισμένος για μεγαλεία. Ήρθε η ώρα της πανδημίας, δηλαδή, όταν τα γήπεδα ήταν άδεια και οι φιλάθλοι φυλακισμένοι στους καναπέδες τους. Εκείνος όμως βρήκε το ιδανικό σκηνικό, χωρίς αντιπάλους, χωρίς φωνές, χωρίς πίεση και σήκωσε πρωτάθλημα μοναχός. Ενώ εσείς τότε που πιάνετε τα πρωταθλήματα, ήταν πολύ κόντρα. Ήταν πολλές ομάδες. Καμιά φορά νιάει, καμιά φορά να πω λασότσα με. Τι να πουλήσαν τα. Και όμως να πουλήσαν τα, αγοράσατε σύλλους, κάτους, παγκάκια, νερά. Τέλος πάντων, ο κόσμος ξέρει. Τότε πίστεψε λαλή πως έγινε βασιλιάς. Μίλησε για δυναστεία, ονειρεύτηκε να ρίξει το Αποέλ από το θρόνο του και χιλιάδες πιστοί τον ακολούθησαν μεθυσμένοι από την ψευδαίσθηση της Επανάστασης. Αφού ο Μπέρκ μόλις έφυγε από την Ομόνοια, έννοια του ήταν το Αποέλ. Ναι. Μα η πραγματικότητα ήρθε γρήγορα, λαλή. Ο θρύλος ξεκίνησε με 2-4, του θύμισε ποιος κυβερνά τη Λευκοσία. Ο Μπέρκ έφυγε από την Ομόνοια ντροπιασμένος, αφήνοντας πίσω του την καμένη γη και οπαδούς που έψαχναν κάποιον άλλο μεσία να πιστέψουν. Χρόνια μετά επέστρεψε, για φέτος εννοεί, με βλέμμα πιο σκυφροπό, αλλά με την ίδια αυταπάτη. Προτίμησε να σκοτώσει ένα ευρωπαϊκό αγώνα παρά να ρισκάρει νέα ταπείνωση. Τάχα ότι πήγαμε να παίξουμε με rotation και μαζί τους πήγαμε full. Τάχα που ήρθαμε 2-2. Ναι. Ναι. Και όμως η μοίρα δεν ξεχνά. Στο τελευταίο λεπτό έναν γκολ διαμάντη ήρθε να του θυμίσει ποιος είναι. Ο άνθρωπος που αποτυχάνει φοβούμενος να μην αποτύχει. Περίμενε, πότε έγραψε το κόμμα? Πρέπει να είναι που μας το βάλασε στο τελευταίο λεπτό. Εντάξει, όλοι λαλούσαν την κάθε μαλακία μετά το ποτσίν το παιχνίδι. Περίμενε. Γιατί, όπως είπε και ο Στέφανος τότε, σαν ταμέ που έγραψε Big Willy, τότε έγραψες Calm down από ελ. Είναι μια ισοπαλία.
No, Tom που το πει. Ένα θυμό ποιος το έγραψε. Λοιπόν, πανηγυρίζεται για μια ισοπαλία που έπιατε μαζί μας το τελευταίο λεπτό. Και έρχεστε τώρα και λέτε για ο Μπέρκ. Ο Μπέρκ έτσι, ο Μπέρκ άλλος, ο Μπέρκ τούτος, ο Μπέρκ ο άλλος. Ο Μπέρκ όμως, ό,τι κέρδισε το δίκαια. Ο Μπέρκ ό,τι έκαμε το δίκαια. Ούτε πούλησε, ούτε αγόρασε και γι' αυτό είσαστε στην κατάσταση που είσαστε τώρα. Και γι' αυτό η Ομόνοια είναι για μέ που είναι τώρα, γιατί πάει δίκαια. Σας αρέσκει. Δεν είσαστε μαθημένοι το 50-50. Εφωνάσατε χτες με την ΑΕΚ. Έβλεπα το παιχνίδι. Είχαν δίκιο όμως το ΑΠΟΕΛ. Είχαν δίκιο. Ο διαιτητής δεν ήταν καλός. Να πούμε την αλήθεια. Και εγώ ρωτώ. Τα πουτάνα τούτη αδικία είναι. Είναι καλό πράγμα η αδικία. Δεν σας αρέσκει τώρα. Το καιρό που τα λαλούσαμε εμείς περιπέζεται μας. Περιπέζεται μας. Τώρα ο τροχός γύρισε. Εγώ δεν περίπαιξα ποτέ μου. Εγώ πάντα εσέβομαι. Το ΑΠΟΕΛ είναι μεγάλη ομάδα με ιστορία και αν δεν μου πιστεύετε βάλτε τα πότα παλιά και να δείτε. Αλλά η αδικία δεν είναι καλό πράγμα. Δεν σας αρέσκει τώρα. Δεν είναι ωραίο να νιώθεις αδύναμος και να μην μπορεί να βοηθήσει κανένας. Έτσι νιώθαμε και εμείς τότε. Φωνάζετε για τον Λοϊζίδη. Ένα αδελφός σας, δικός σας. Εσείς τον ψηφίσετε. Ας έρχεστε κοντά με τον Παπασταύρο. Δεν θέλετε. Το διαιτητή, τον διαιτητή μετά το παιχνίδι με την ΑΕΛ, το δικό μας. Ξέρετε που φωνάζαν. Άρχοντα. Αφού αγαπάτε τους. Γι' αυτό που τους γλύφετε εμείς. Επειδή αγαπάτε τους διαιτητές. Με τη διαφορά σας. Επειδή έκαναν σας τόσα χατήρκα τόσα χρόνια. Τόσο περιπέξιμο. Τόσο κλέψα. Και σε ο Μούτρο να πείτε ό,τι θέλετε. Τώρα που... Καλά να κρατούμε το στόμα μας κλειστό. Ούλοι. Εντάξει, τώρα πειράγματα τα αστεία μέσα στο παιχνίδι. Αρέσκει μου να με πειράζουν. Αρέσκει μου να πειράζω τον άλλο. Πάντα φιλικά, εννοείται. Αλλά πρέπει να προσέχετε να μου λαλείτε. Ελαλούσαμε εμείς τότε να με γυρίσει ο τροχός. Να με γυρίσει ο τροχός. Και σιωπούσαμε. Τρώαμεντες που οποιονδήποτε και σιωπούσαμε. Καλά να κάνετε κι εσείς και η θύρα 4,5 να που λέτε εξιάνω να πούνε. Βρίξετε λίγο. Και η μεγάλη ομάδα θα γίνετε ποτέ. Μπορεί να ρέξεις τα προαθλήματα τα δικά μου, τα κύπελα τα δικά μου και να πάρεις πάνω από 25.000 κόσμο σε γήπεδο, τότε να σε πω μεγάλη ομάδα. Ως τότε ρε θύρα 3,5 να πούνε, κάτε σπάσμα. Και το τελευταίο και έκλεισα εγώ. Κύριε Πηλέας είπαμε. Κάτι έτσι ονομάζεται και το παιδάκι. Είπες, και δεν μπορεί να το διαψεύσει κανένας, είπες το Μασούνι μπάσταρτε. Και όντων Μασούρα. Που έχει 2 χρόνια που στην Κύπρο, δεν προκάλεσε ποτέ του, δεν είναι βρώμικος παίκτης ποτέ του, πάντα καθαρός και πάντα είναι ένα καλό παιδί και φαίνεται μέσα στο γήπεδο, ούτε προκαλεί ποτέ του, ούτε τίποτε. Και ήρθες εσού, κύριε, πώς τον είπαμε ρε, ξιάνω τώρα, είναι κάποιος για να μπορώ να θυμούν το όνομα του.
Είπε εξού τον Μασούρα, μπάστα. Και έτυχε ο Μασούρας, ξέρουν του όλοι, είναι αγαπημένος μου παίχτης. Αλλά σε ένα σε κόφτη που σε πιάνουν οι κάμερες και έβρισες για τη μάνα του άλλου που σε είδε όλος ο κόσμος. Εγώ νομίζω πρέπει να ρωτήσουμε ποιος είναι ο μπάσταρτος. Να ρωτήσεις εκείνη που σε γέννησε, να δούμε. Ρώτα εκείνη που σε γέννησε, να δούμε αν είναι ο Μασούρας μπάσταρτος ή εσύ. Fucking hell, I thought it was talking about me. Fucking hell, timing. Πριλίο, ρε. Πριλίο, ρε. Ας είναι να πούνε που είπε το Μασούρα μπάσταρτος. Να ρωτήσει εκείνη που τον γέννησε να μας πει να μου γίνος. Έστω, ρε. Μπορεί να τον πείραξε ένα κορί που δεν τον επιάμε και να κάνει έτσι. Όχι φίλε μου, δεν έθελε να τον πιάμε. Γιατί ξέρω πράγματα... Αφού λέμε μαλακές πριν το παιχνίδι. Όχι, είναι αφού λέμε μαλακές πριν το παιχνίδι. Ξέρω, γιατί τούτοι είναι δύο Ομονιάτες. Και τους ο ίδιος δεν έθελε να πάει στην Ομονία. Γιατί είναι οι αντιομονιάτες τούτοι που το ζώο που γεννηθήκασαι. Και έχει και ένα φίλο που έφκαλε έναν post και δεν το βρίσκαμε σήμερα, ήταν να το διαβάσω, που είναι ομονιάτες και τι δεν είπε για το που είναι φίλος του, που τον ξέρει που μητσής και τι δεν είπε για το κοπελούι. Είναι έναν κολόπεδο, είναι ένα παλιό χαρακτήρας, ήταν αντιομονιάτης που ήταν μωρό, το μίσος του είναι πάρα πολύ για την Ομόνια και απλώς είναι ένας παίχτης που όταν σταματήσει το ποδόσφαιρο δεν θα θυμάται κανένας ότι υπήρχε στα κυπριακά γήπεδα. Γι' αυτό κύριε Πηλαία, πρόσανταν που λαλείς και σε ποιον το λαλείς, ειδικά στον Μασούρα που είναι άνθρωπος καθαρός, ποτέ δεν έπαιξε βρώμικα, ποτέ δεν προκάλεσε, είναι πολλά καλός χαρακτήρας και πολλά καλό παιδί. Και ήρθες εσού να βρίσεις τον Μασούρα. Και επειδή είναι τα βγάλες πέρα, ζήτησες αλλαγή και πήγες έσω σου. Εκείστης, ρε. Εκείστης. Γεια σου, Στέλ. Γεια σου, φίλε. Hello, Stell. Hi. What the fuck did I walk in on? He's Petro defending Masura. He's a good boy, Masura, man. He's started following our Instagram account. I couldn't believe it. No, good. That's good, man. So, what do you want? Okay. All right. Are you 100% convinced, or are you still not sure they're going to win it this year? Oh, mate, I said it weeks ago that there's no stopping us if we continue playing the football that we're playing right now. The difference is the mentality is right and everyone there is hungry. I was talking to one of the players after the IL game and I said to him, that's won us the league, that game. And he says, yeah, he goes, we want this title. That's it. Like, they're so fucking focused. And also they all get on. You're not hearing anything in the background like we were doing with previous players and all that. And it's great to hear. And I don't think it's a coincidence that all of this has kind of coincided with Berg's return, with Hernandez coming as the is it Gonzalez? Sorry, Gonzalez as the assistant, and also with certain people at the top minding their own business. Well, that's the problem that we had for a few years. There were too many people involved, too many people with their own opinions, too many people thinking they know best. Now, the president has actually stuck to what he said at the beginning of the season, or in fact, the end of last season when he spoke to the club's YouTube channel, and he said, you know, we've made mistakes. We've learnt from them. We didn't really believe him. We always said, you know, talk is cheap. Back up what you say, and he's done it to his credit. People will say, "Oh, you know, you've done a 180." I'm like, "Yeah, I've done a 180 because what I've been asking for the last 3 years is what they're doing now. I asked for stability.
They got it. I've asked for people not sticking their nose in where it don't belong. It's happening. I've asked them to get the fucking scouting right. They've got a new head scout, and it appears that everything seems to be fine with the transfers. Who is it? And on top of that, who is it? Who is it? Who? The guy for the transfer? Oh, Carlson. No. The Norwegian. No. Like, Sias. Just over it. Yeah. You know, and Carlson has got a very, very, very strong CV. Forget the fact that he was at Monaco and Zenit and Watford. After that, he was doing a lot of research for ESPN. He was doing a lot of writing, a lot of journalistic stuff where he was looking at young players. And perhaps, you know, maybe he didn't have a hand in a lot of these signings. Maybe they've actually relied on data and analytics and looking at the players that fit the right positions. You know, Balkovec has come in and he looks like he's been at the club for 3 or 4 years. He was outstanding. He was outstanding. I said that. Έχει αλήτσου why που κάνουμε τούτη την ερώτηση. Ποιος νομίζεις εσύ είναι το α και το ω στην Ομόνοια? Για μένα, Semedo. Για μένα, εγώ είπα Ευάνδρο και Μασούρας. For me. Look, it's easy for me. Okay, look, I can go various routes with this one. I can say that, you know, Semedo has been incredible for us this season, and I'm taking his injury record from last season into account, because last season his form dipped a lot. And you're also looking at the player, and this is the thing that people don't understand, or maybe they don't realize. You're looking at a player that, number one, his contract is up at the end of the season. He could turn around and say, you know, we're not getting really anywhere with the contract negotiations, so I'm going to drop my performances. He hasn't. And the second thing is World Cup year. I thought that maybe he might drop down a gear because it's, you know, first ever time Cabo Verde has been in the World Cup. Yeah. You know, you don't want to risk getting injured, but he's been flying. Now I'm going to flip it a little bit. If I'm going to turn around and say, well, Semedo is the main guy, then that would be doing a disservice for the rest of the squad, because everyone has contributed. Everyone, even Captain Teflon, they've all done their part. Yeah. All of them. Uzoho, Kyriakidis has come in when he's had to, and he's done a job. So there isn't one player in this squad. I mean, okay, you could say Mushalovsky, but he's hardly played the lad, so you can't really say anything about him. But the players that have come in, which ones have let us down? Dionco's coming at left back, and he's been brilliant. He was brilliant against IL. Even Hamas, when he played, all right, he wasn't great, but didn't let us down, did what he had to do. So it would be unfair for me to turn around and say, you know, Semedo is the main guy. But if you want me to pick one, he's my guy for those reasons I gave. But then you could say Evandro's been great. You could say, as you mentioned, Masura's been outstanding. Aiting, when Aiting's fit, no one else gets in that midfield. Dodis has come in. And, you know, you're looking at this player and you're thinking, he's like a new signing. Yeah, that's what we said. We said that. I like he's keeping Maric out of the team. He's keeping Gusula out of the team. Yeah, and Erakovic, everyone, all the seniors. Era comes in as a Degari or a number 9 or false 9, and he works his bollocks off, does Irakovic. Yeah. And this is down to the mentality and the culture that's changed now. It's a shift. It's a complete shift. So it's everything because of the coach. Yeah. I don't think it's just the coach. I think it's the backroom stuff as well. As I said, Gonzalez has been brilliant. I think Sogolovsky's boy has been brilliant. They've all made a difference. You know, and the fact that Lugridzi is still getting sent off tells you that he's pumped. He's pumped. So it's still everything's pieced together, man. We've got it. We've got it. Yeah. There is, but think about this. Another game week has gone. Another game week has gone. And there's what, another 4 until the playoffs? It doesn't matter about 14 games overall.
14 games with 5 points clear. There's 14 games, which means there are how many points to play for? 32? No, 42. 42 points to play for. 42 points to play for with 5 clear. Yeah. So effectively, that's 37 points to play for. Do the maths. How many more wins? How many more wins when there's 37 points to play for? Yeah. You're going to go week by week. Of course. Because μέχρι το τέλος, εκτός των Απόλλωνα, they have 4 easy games. Εντάξει, there's no easy games in the league, but it's more easier. Παραλίμνη, they have Αραδίπου, Olympiaco. Bro, we've got Paralimni at the weekend. We're hoping we win this, yeah? AEK are playing Apollon. Apollon have won 8 in a row. If they beat AEK, we go 8 points clear if we beat Paralimni, which is likely, but okay, let's just say hypothetically we win and AEK lose. That's 8 points. Can you imagine what that does psychologically to AEK? Yeah. What they're going to turn around and say, okay, we're still 8 points behind. There's still a long way to go, but, you know, it's going to be peak, man. I'm telling you. Εντάξει, φίλε, έχουμε το πλεονέκτημα. Η ομάδα μας παίζει πολλά καλά. Είναι η καλύτερη ομάδα ως τώρα. Και σε άμυνα και σε επίθεση. Έχουμε τον πρώτο λόγο. Τώρα, αν θα αλλάξει τίποτε, να παρινάβεις. Of course, bro. I mean, look, think about it. We've got Paralimni next. Then we've got Rijeka. Then we've got them lot. And I think we'll do them lot. And then we've got Rijeka. Then Apollon at home. We'll probably end their streak. Like the Undertaker. Then it's Aradipu and then it's Olympiaco. I'm telling you, like, by the time the playoff starts, people are going to be like, shit. It's not a matter of if. It's a matter of when they're going to win. It's a matter of when. Yeah. Anything that concerns you? Hmm? Anything that concerns you, though? Because we did the possibility we're of getting conceding. injuries. Yeah, I said injuries, and the way we're conceding goals are a bit easy at the moment. They're very easy goals. Yeah, I mean, look, the 2 at the weekend, the 2 yesterday. The first one, could it have been stopped? I think so. Evandro lost his man. The second one, Jaja did Dodis, but again, Evandro should have helped out more. The cross came in the box. I think we could have been better defending it, but it's difficult when you're defending a cross like that and you got Lele that came in with a lot of power. All right, we're conceding cheap goals. It's crosses mostly, right? Still, it's crosses. It is, bro. It is, but the thing is, it's like I told you before. No one's playing the football that we're playing. I was actually, look, I'm not going to mention names, but I was talking to a Buffalo player today, and he goes, "You guys are so different to what you were last season. You know, in terms of that, we've got a strategy. You know, we're not just working on off the ball, on the ball. There's certain patterns of play that they're working on, corner kicks, set piece routines. They've got everything down to Tidora, and it's the fine margins. And I go back to what I keep on saying. It's the 1% that count. If you're working at 100% and you drop down 1%, you're at 99%. Drop another 5%, you're 94%. You drop another 10, you're 84. And then it drops down and it's the 1% that count. And they're focusing on every percentage. And for me, that's what we wanted. That's how to run a football club, a successful football club. Because that's what Buffalo did last season. Forget the amount of money that they spent or whatever. They worked on the 1%. It's like the Skada did a couple of years ago when they won the league. They worked on the 1%. They played to their strengths. That's how you become champions. And we did that in 2021, and we're going to do it again this year. Ξέρεις να που με προβληματίζει. Τα τελευταία 5 χρόνια έχουμε 5 διαφορετικούς πρωταθλητές. Είπα το με τα παιδιά το προηγούμενο πόντ. Σωστός? Ομόνια, Απόλλων. Αποέλ, Άρης, Πάφος. Yeah. Το λοιπόν. Κάθε ομάδα που κέρδισε το πρωτάθλημα την επόμενη χρονιά ήταν χάλια. Έπιαν τη Ομόνια το 20, την επόμενη χρονιά ήμασταν έκτη. Έπιαν το Απόλλωνας, την επόμενη χρονιά είναι πήγαινε εξάδα. Έπιαν το Αποέλ, έπιαν το Άρης, είχε προβλήματα.
Έπιανε το η Πάφος πέρσι, τώρα είναι 11 βαθμούς, 12 βαθμούς πίσω. Εμένα το μου προβληματίζει. Αν το πιάσουμε εμείς φέτος, inshallah το πιάμε, του χρόνου, εντάξει, να πεις τώρα ως του χρόνου έχει ο Θεός. Συμφωνώ, I agree. Αλλά του χρόνου πιστεύεις ότι μπορεί να είμαστε το ίδιο δυνατοί όπως φέτος? We're going to be stronger in the summer. We win the league, we're going to be stronger because they've learnt from their mistakes. Let's have a bit of a history lesson now, yeah? When we won the league, Babadagi said it on my podcast. He said, we didn't learn, we didn't improve, we didn't strengthen the squad as we should have done, we didn't improve the facilities like we should have, and we fucked up. You guys remember that summer? You guys remember that January? You remember the January we brought in Matavs and Lovera? It was treachery. Yeah, it was treachery. Yeah. So let's talk about when Apollon won the league. Yeah, the summer, they won the league, and in the summer, what happened? They sacked their coach before the season started. That season, they had 4 coaches. Yeah. Then Apollon won the league. Yeah. What happened that summer? Sapinto left. They had another 4 coaches that season. Ari won the league. What happened? Right? They got into Europe and they focused everything on the Europa League, and they took the eye off the ball. Again, they didn't strengthen. They just relied on what they had. Right? They brought in a couple players, but they weren't anything special, and they fell off. But for this season, right? Okay, they've not had a great year, and to be fair, right? Carcedo leaving has killed them. Yeah. For the simple reason is that Carcedo had them drilled to play a certain system. They knew what they wanted from him, and he knew what the players could do. This coach has come in, or Celades, without coaching for 5 years. Yeah. He's come in and he wants to play a completely different system. He wants to go 4-3-3. Right? And then he wants to play a specific style of football, which is mostly long balls over the top, which is what we sussed out in the first 5 minutes of that game. They're going to play the balls over the top into the channels. Yeah, because they thought, they're playing a high line, we're going to get in behind them. No, didn't work. Yeah. So then they got Champions League. And obviously, all the fucking hype and all that kind of stuff surrounding the Champions League, it's all psychological. These players are playing Juventus, Villarreal, Bayern Munich, Chelsea, and then they come and they have to play Baralimni and Ethnigo. It's the mentality. They're too focused on something that is a dream. Yeah. And they've got the Champions League. Congratulations. They qualified. They've got their money. They've got the social media followers, whatever. Right. And they played good. And they played well. They played very well. I mean, they were unlucky to lose against Juventus. Very unlucky. They could have been 2 goals up in the first 15, 20 minutes. Bro, they were a goal away from qualifying. Exactly. And at Stamford Bridge, they went there with 3 central defenders, and 2 of them aren't defenders, centre backs. They went with Billy and Sunic. So I think they were quite unfortunate. But again, with Carcedo going, they're losing that special side. And obviously, Celades hasn't got that relationship with the players that Carcedo had. And losing Tankovic as well, that's proves to be a big loss as well, as far as I'm concerned. He's a big character. Jairo went. You lose 16 goals there. You lose 16 goals. They brought in Basu Amina. They brought in Demata. Demata left after 6 months. All right, they brought in David Luiz, but Goldar's been injured, and they had a problem with him at the beginning of the season with his contract. You got Olympiago looking at Lucasen now. They brought in Ioannou. I don't really know why. Don't know why. Jay Gulsa came in, hardly played. Mikhail's been playing. He's been a disaster. The Elina that came in picked the ball out of the net 4 times yesterday. So there's a lot that needs to change with that club. They've still got Bruno at right back. Who's Bruno? Yeah. We don't talk about Bruno, yeah? Okay. Tom, έχουμε πολλά μηνύματα, βάλει τη Λίανα έτσι σιγά σιγά. Καλησπέρα. Επίδοξοι πρωταθλητές. Καλησπέρα. Γεια σου, φίλε. Μπράβο, Omonia. It was Georgie like boy. men versus He's boys. happy. He's happy. His boys won tonight. Γεια σου, George, Yeah, weather, yeah, όπως yeah. άκα σήμερα. Μπράβο, Camoranesi. συγχαρητήρια.
Hey, George, I just wanted to Sintandy, man. Sintandy's happy. He's happy. He's a happy boy. Είδετε τη φάση με τα πέναρτι στην ανόρθωση με τον Άρη. Yeah. For penalties, ρε. Yeah. Έτσι τώρα. The first one was taken 3 times. Ναι, ρε. Jesus. Έκοψε το, έκοψε επανάληψη, έβαλεν το, έκοψε επανάληψη, ξανά κάμε το, έκοψε το, και ύστερα που 10 λεπτά έκοψε κι άλλο πέναρτι. So the first one was retaken because of encroachment, which was saved. He then scored the second one, but it came off. He kicked it against his foot, so I had to retake it again. And then the third one was saved. And then Gustavo gave away a penalty on his debut. Ελίσαμε του. Όπως είπα και πριν, για μένα χτες ήταν ένα φιλικό παιχνίδι. Ήταν η Ομόνοια περπάτητη, ούτε... Ήταν εύκολο παιχνίδι για την Ομόνοια. Yeah, we went a goal down. Yeah, and in the past, if it was last year, the year before that, we'd have got crushed. We'd have been crushed. Yeah. But it was, bro, I ain't gonna lie. I was watching the game. We went a goal down. I'm like, give it time. We're gonna get chances. Ύστερα που είναι 2-2, I was a bit worried. Nah, man. No. Not even that. Not even that. Because in my head, it was Buffalo gonna come for a third, and they're gonna leave themselves wide open. And what happened? What happened? They expected Bruno to track Semedo, who moved central. Get out of here, man. Fucking hell. Στέλ, ο Μπέρκ είπε ότι ήταν το καλύτερο παιχνίδι της Ομόνοιας εχθές. I disagree. Εγώ είπα το καλύτερο παιχνίδι της Ομόνοιας ήταν το 2-1 που δέραμε την Πάφο στο Γασιπί. Ήταν dominate το παιχνίδι. Εχθές ήταν friendly για μας. Το πρώτο γύρο ήταν dominate. Best game this season. Εγώ νομίζω ότι το 2-1 που δέραμε την Πάφο. And top 3. Σίγουρα. I'm trying to think, man. I'm trying to think. Too many, δεν μπορώ να τα θυμηθείς όλα. Let me check. Με τον Άρη, το χτεσινό... Τζίνη νύχτα είναι πίεσαι, ρε Πέτρο. Εν και στο Γασιπί, τζίνη νύχτα που παίξαμε τίποτα. Ήταν όπως... The pressure game ήταν πάνω μας εμάς, να πιάμε την νίκη με την Πάφο, to prove μπορούμε να τους δέρουμε, even though we did beat them last year twice, or 3-4 times. 3 times. So, Gino το παιχνίδι νομίζω ήταν παραπάνω pressure πάνω μας που εχτες. Μας τα δεύτερη. Around Yeah, I think so. Yeah, JB, I'm in 2 points ahead of him, I think. You know, weren't they like 4 points ahead of us, Pafos? At that point. Ύστερα το παιχνίδι με η Νάικα, δεν θυμούμε καλά. Και είπα σας το, I was worried about the title race μετά που γίνει το παιχνίδι. Which game against Ike? What, the draw? That was in, where was that? That was in December. Yeah. I can find out. It was early. It was very early for me to be worried. Αλλά ήμουν worried επειδή παίξαμε 3 derbies και πιάμε έναν πόντο ελάλουν εγώ. Το εκείνο ήταν με το, όχι, 2 πόντους. Βάλ' το μήνυμα πίσω ρε το προηγούμενο. Αρέσκει μου ο Μπέρκ που μόλις εφάμε χειροκρότησε τους παίχτες ενώ ο Willy ήταν down και προσπαθούσε να τους εψυχώσει. Ο Μπέρκ, τούτο που είπαν και ο Στέλ, έναν προπονητής που έχει mentality, παίζει πολύ διαφορά. Είδαμε τους παίχτες πέρσι και βλέπουμε τους παίχτες φέτος. Είναι τα διαφορά είναι. Άλλο boys, one word, mentality. Nothing else. Για τον Jason. Κοπέλια, ο μόνος τρόπος να χάσουν το πρωτάθλημα είναι να γίνουμε prime Arsenal και να τα κάνουμε νουλα μπότ. Yeah, Stefano, you're right. 4 points. They were 4 points clear. Yeah. Yeah, 4 points clear after the game against Ike. They were 4. They're 11. We're 11 ahead. Anyway, who've they got leave the weekend Arsenal anyway? alone. Andreu Campos. Buffalo got IL away. Ένα θύμου τα είναι τα πράγματα Παναγιώτη μου ρε. Bro, they got touched up. They got touched up. Τα ποιος προτιμούμε. Αντρέου ή Χάμπος. Αντρέου με διαφορά ρε φίλε. Αντρέου με διαφορά. Πολύ διαφορά. Και είναι που κάνει ο Άρης ο Χάμπος είναι. Τίποτε. Yeah.
Το Μασούρα κόψαν το σήμερα το πρωί να βουρά και αμέσως το λιμενάκι. Πότε να κάνουν τεστ topping στους παίχτες. Ο Μασούρας έρκεψε και φαίνεται. Έτσι λαλούσαν οι κοίτες εχτες ρε, Εστέλ. He drinks about 20 Red Bulls before every game, bro. What are you talking about? 20. Με σου πω πιο κάρσες. Σαν τον Jamie Vardy. Ο Μαές στο πρώτο γκολ επίενε περπαϊτός και άνετος. Απίστευτος παίχτης. Δεν είναι για Κύπρο. Στέλ, τώρα που είμαι για το Μαέλ. Are you convinced now? Yeah, I've been convinced the past few weeks, to be honest. Γιατί είπαμε πολλά πράγματα για το Μαέ που μόλις ήρθε. Bro, listen, I always had my reservations about him because of his injury record. Because of his injury record. His injury record at Stoke was atrocious. And, you know, people were talking about him as the Maya that was at IL. And I said, just be careful because at Stoke City, he was really struggling with fitness and injuries. Now, I also said that if he gets 15 goals this season, I'll be happy. And he's done it. You know, I don't think anyone has actually questioned his ability. We never questioned his ability. We questioned the fitness and the injury record. And, you know, I thought that he was going to have a little issue when he came off the pitch against Lausanne. And Berg did the right thing by bringing him off as early as he did, because it could have been really bad. That pitch was terrible. Yeah. But he's looked after him. They've been smart with their substitutions. They've been smart with the rotation. And the good thing, the thing that impresses me most is that Maya's actually got a really good relationship with the team, with Semedo, with Tankovic, with Evandro. You see them like they're boys, you know. Yeah. And now that Maya and Bella's there, again, we're not talking about Maya. When Maya comes in, everyone's going to have problems. The problem's going to be bigger for him. Yeah. For everyone. Because on the counter-attack, we're going to kill teams. If we're not doing it now, we're fucking going to kill teams, man. Είπε κάτι ο Πέτρος πριν λίγο ρε Στέλιο για τον Maya Bella ή τον Jaja. Which one would you prefer? Maya. Oh, really? Maya. Εμείς είπαμε Jaja. Shall I tell you why I'll take Maya, right? Because he's got more experience. Okay, he's more reliable from a defensive perspective. I've seen Jaja the way that he defends. He doesn't do it very well. He doesn't like tracking back. He's great on the counter attack. When he's facing goal, he's fantastic. Back to goal though, dropping deep to help the fullback, he's not particularly great. But what do you expect from a Brazilian? Okay. Like, I'm stereotyping it, but you know, even Brazilian goalkeepers, they used to be fucking strikers. You can tell, you know. So, look, Jaja is still young; he's still got time on his hands. But no, Maya is the one, and he's been consistent. Think about it. Since he's been in Cyprus, who's been the most consistent winger in the league? He has been, yeah. He's been up there. Consistent, bro. Right foot, left foot. Like, he's on the counter-attack. He's crossing. His work rate. Left, he can go on the left. He can go on the right. That goal που μας έβαλε. Which one? Which one? He's done it about 3 times. Too many. Αν έμαθε ο Πάπα θα δείξει του χρόνου και τον επόμενο χρόνο. Αν έμαθε που τα λάθη του εννοεί ο Τόνι. Θριαμβευτική νίκη στην Πάφο. Ήμουν σίγουρος πως ένα τους εδέρναμε τους στο Γασιπί. Άμα εθέλαμε ενισχύσει εν θα τους εδέρναμε σαν ήμασταν ενισχυμένοι. Άμα θέλαμε ενίσχυση, θα τους εδέρναμε σαν ήμασταν ενισχυμένοι. Σαν ήμασταν ενισχυμένοι. Ναι, κατάλαβα, αλλά κατάλαβα το θριαμβευτική νίκη στην Πάφο. Και όμως σίγουρος πως να τους δέρναμε. Καλησπέρα, boys. Παναγιά μου.
Για τώρα να παρατηρηθείς. Άντε μου, καλή νύχτα. Στο κοπελούι. Τίποτε, είναι τιμωρημένος. Bro, listen, there are people watching Omonoia now, and they're saying, why did you wake them up? They were sleeping. Why did you wake them up? Like, you don't, when you see a lion that's asleep, you don't just pull its tail, you tiptoe around it so it don't hear you. They woke up Omonoia. And the beast has been unleashed. And the beast had a feast yesterday, man. Munched. Like fucking chicken nuggets. I am, I'm hungry. They went on foodie. They went on foodie and they all did buffalo nuggets. I had cornflakes. Δεν μου ήταν η Pafos, zebra, deer. What were they? Καλησπέρα, παιδιά. Listen, all that matters, yeah, is like I said yesterday on the pod, it ain't the Buffy I got, it's the pussy I got. Pussy. Yeah? Καλησπέρα, παιδιά. Με τη βοήθεια των Αγίων πίσω από τον Στέφανο θα το πιάμε το πρωτάθλημα. Πρωτάθλημα, φαντάζομαι θέλει να πει. Yeah. Καλησπέρα, Αντί. Καλησπέρα. Το μεταξύ ο Ανδρέο είναι καλύτερος που τον Κούσου. Κούσου, Μάριτς και Έρα μαζί. Καλά ρε, για τον Κούσου δεν το συζητούμε. Εντάξει. Είναι και θέλει συζήτηση για τον Κούσου. 19 ο τότης. Ναι, πόσο χρόνο είναι, 19. Ο Τόμι είπε 20. Πάλι, μητσής, έχει... 19. Έχει πολλά χρόνια. Να κάνει με παραλίμνη. Rotation. Για το rotation. Όχι full rotation. Όχι full. Πιστεύω, είναι που νομίζεις, να βάλει κανονική εντεκάδα με παραλίμνη, rotation με Λουζάν και εντάξει, πρώτη μετά από. It will probably be similar to the IL game, I think. I don't think he'll play Koulibaly and Pana with the European game coming. It might go Simic and Balkovets at centre back with Christo at left back and Dionko at right back. But again, I trust whatever decision he makes, you know. And the thing is, as you guys know, whenever there's a starting lineup, I mean, I get it from certain people. They message me, they go, "Oh, look at that lineup. What are we gonna do?" I'm like, just relax. You can make 5 substitutions. That's half a fucking team. if it's going sideways, you make the changes, and he's been doing it. So έκαμε τις με την ΑΕΛ, όπως ήμουν sideways. Εντάξει, οκ. Η ομάδα απόδειξε ότι μπορούσε να είναι δαδερό παιχνί. Exactly. Εντάξει, σαν φύγει η διαιτησία, ρε Τόμ, και η αστοχία σου, δεν θέλα να δέρεις το παιχνίδι με την ΑΕΛ. Ό,τι και αν έκαμες είναι δέρνες, φίλε μου. Ποιοι. Ο Χάριτος, γεια σου φίλε. Ποιοι. Άντε ρε Τόμ, φτιάζει λίγο και βαρέει. Vader inverts more and acts like a second striker as Berg's instructions. Με τους άλλους προπονητές κρατάνε απλά την γραμμή και κλείεται, ναι. Με τον, what's name, στο front ή Παναγιά που she's constantly on the wing. Yeah. Διά τον αφρίτων που είναι του διά κανένας προπονητής. Τούσο με του. Τον που μου αρέσκει. Μα φίλε, freedom οξάγει οδηγίες να μην μείνεις και την γραμμή και να συγκλίνει και μέσα. Φίλε, ποιος winger θέλει να πας στη γραμμή και να μην κάνει τίποτε. Και απλά να τριπλάρει. Θέλεις να είσαι μέσα, να συγκλίνεις, να σεντράρεις, να τριπλάρεις, να πάει να βάλεις τέρμα. Ναι ρε, όχι ρε, θέλω να σου πω. Nobody was being present on the πας στη γραμμή. Μα παλιά έτσι ήταν. Ναι, επειδή είχε οδηγίες. Γι' αυτό είχε 14 γκόλ με τον. Ναι, γι' αυτό είχε 14 γκόλ, φίλε, γιατί έμεινες και στη γραμμή. Πάει και μέσα, πάει στην περιοχή, πάει μπόξον περιοχή. Είναι... Νομίζω, συμφωνίζω με τον Τόμ, είναι καλύτερος τώρα παρά την πρώτη χρονιά, όχι πέρσι. Την πρώτη χρονιά που ήρθε σε μένα. Easily. Yeah, but don't forget, it isn't just Maya and Semedo scoring goals. We've got goals all over the pitch. Because of the amount of different goal scorers that we've had. Maya, Semedo, Tankovic, Evandro. Who else? Fucking Jovetic has been scoring goals. Hadji Giovanni has been scoring goals. That's 6 already. Koulibaly, Pana. That's fucking hell, man. That's how you win the league. 80, exactly.
1 or 2 here and there. Ράκοβιτς, ο μόνος που είναι σκοράρε ως τώρα είναι ο Μάριτς. Yeah, true. Έτσι είναι, ναι. Ο δεύτερος χρόνος δεν είναι σκοράρε ακόμα. Ο είναι σκοράρε, είναι τρεμπάρα ακόμα. Don't worry, we'll get a penalty in the game that we need to win the league, and they'll just give it to him. We'll be 5-0 up and give it to him. He's gonna miss it. He's not. He'll score against Apoel. You watch. Με κόφτει η Ευρώπη, εμένα κόφτει με το προάθλημα. Και εμένα ρε κοπέκια, I don't care about Europe anymore. We're not gonna win it. Εγώ θέλω να κάνω focus πάνω στο προάθλημα. Listen, have you seen the group, what's it called, the chart? The next round. If we get through, it's either Strasbourg or what's it, Rakov. Yeah? Well, you really think that Rakov team was impressive? No, that was such a shit game, man. Right, but what I'm saying is, even Strasbourg I don't rate. Now that fucking, what's his name, Rossini's gone to Chelsea, right? Listen, I'm not saying we're going to win it, but don't be surprised if we can get to the quarterfinals or even the semis. That's how brazen I am about this team. That's how confident I'm about this team. If they take it serious, I think they can. Yeah, Tom's laughing. I'm telling you. Can you imagine if we get to the semi-finals? Because I've always been a stupid optimist with football, but you never know. But let's just see what happens. Listen, home games, these home games, if we get 15,000, 16,000, can you imagine how much of a difference that will make? Yeah, definitely. Because a lot of these teams in the Conference League, they think that, AEK and Omonoia and all these other smaller teams, they're shit. Trust me, everyone's beatable in this competition. Look at Crystal Palace. Their coach doesn't even want to be there. He's waiting to get sacked, but they won't sack him because he's only got a few months left. Mateta's got a dodgy knee. He wanted to fuck off. They're fucked, man. Who in the Conference League can you turn around and say, I'm scared of? None of them. To be fair, yeah. Και Palace είναι το φαβορίντα. There you go. Who am I scared of? Shakhtar. Shakhtar, you can't even go in their country. You never know at the end of the day. So, like Petros said, it depends on what they're focused on the most. So, let's see. Το γκολ που τρώμε, όπως το ξαναείπα, είναι wide areas as always. Ναι. Φάμε πολλά από wide areas. Και δυστυχώς είναι που τις παραπάνω φορές είναι που την πλευρά του Μασούρα. Εχθές ήταν μια από τα αριστερά και τι νομίζω. Όχι, μια από τα αριστερά δεξιά, το πρώτο από αριστερά, όχι, από δεξιά και όνε. Hey, look at this. In the competition, you got a team called Cups, which I think they're from Finland, I think. Lech Poznan, they're going to be tricky, but Noah, AZ Alkmaar, Sigma, Olomouc, whoever they're called, Lausanne, Zrinski, Crystal Palace, Jagiellonia, Fiorentina, Drita, Celje, Skendia, Samsonspor, us and Rijeka. And Ike. Scared of them. I saw them yesterday, no chance. Fuck out of here. Well, look, Olympiacos have always had a crap record in Europe. Jeb Gandor 2 years ago, so it's not impossible. But it's a πιο δύσκολο conference league, right? Okay. Δεν μπορούμε να πέφτουν από Europa League. Can you imagine? This is what this team has done to us. We're actually saying that there's a chance. We can win the conference. We're getting ballsy now. Our balls are out here. Our balls are out here. We're getting stupid. Yeah. Δεν έχει λόγο να κάνει rotation με την Ένωση. Μπαίνεις μέσα, βάλεις 2-3 και κάνεις διαχείριση αν θέλεις. Είναι ομάδα που αναμένεται να μας κουράσει, ελπίζω. Ναι. Αν το πάρει σοβαρά η Ομόνια, τελειώνει το παιχνίδι που το πρώτο ημίχρονο και κάνει διαχείριση. Ναι, πρέπει να το πάρει. Even they got problems. Gachari's out injured, I think. That team's finished, man. That team's finished. Ναι, είπα το Τζο. Πώς πασμένοι. They haven't won in 21 games. 21. Είναι η χειρότερη ομάδα του που είχε ποτέ το Κύπριακο πρωτάθλημα.
And the thing is, they can go with 10 members. The worst team in the Brathlimar ever is Ari. I think they won 1, drew 1, and lost 24. Something like that. How back is Ari? What's up is Ari? I'm going to see the table. But Aris, they lost today. They're struggling. They got problems, bro. They got problems all over. Abuel is 1 point behind them. Yeah, Ari on 37. 14 points behind us. They lost their last 4 games. 3 in the league, 1 in the cup. Yeah, they lost to Ireland and the 3 in the league. Us, Anorthosi, and Isle in the league. Δεν ξέρω ποιος σαν το πρώτο του. Εγώ άκουσα ότι αν τις φάει που είναι Ομόνια να διώξω. Και είναι τζαμιάκο. Πού να πεις άλλο ρε Στέφανε μου έτσι γερό ρε. Άντε ρε. Βρίσκουν. Αλλά γιατί δεν ξέρω. Well, he lost the plot in the press conference today. Yeah, να μου είπε. Radkov lost it. Ναι, έτσι τζαμί που ξεκινούν τα τούτα. Άμα τα χάνεις. He got angry. Yeah. I'm going to see it after. Tony Decapende. I would get angry if I lost to Anorthosi, but anyway. Yeah, and they hardly created anything as well. That's the thing. I was watching it. They hardly created anything. I'm sure. Mad. Yeah. I'm sure as well, still, a few months ago, we were talking about who's like the most underrated, overrated. And I'm sure I said Ari this year. This is terrible, in my opinion. Yeah, they are terrible. Well, if you look at what they did in January, they completely cleared out. You know, right. Vilitaya went, fucking Musunda went, who else? Mayambella went. Like, it's mad. Yeah, but why? They're good players. Why? Well, Mayambella was out of contract in the summer. He wanted to come to Omonia, and we know that. Yeah, Vilitaya wasn't playing. And he was on like 800 grand a year. So they were just like, well, you know, let him go, whatever. Yeah, he's gone to Mets. Yeah. Musunda, all right, he was on loan last season to some French team, fuck knows who it was. But they just, I don't know, man. Like, some of the signings that they made, like Fotheringham, the goalkeeper, like, he was third choice at West Ham and never played. He was shit at Sheffield United. He was shit at Rangers. Like, and then they dropped Van Alves for what? For this guy? Van Alves. No, φέραν τον Καστάνο, ναι. Φέραν τον Καστάνο. Φέραν τον Καστάνο, που έκαμε πέναλτι ο Καστάνο σήμερα. Best defense. Yeah. Και τα άλλα 5 που shoot πολλά μακριά. Ναι, δεχόμαστε και shoot, ναι, που distance. Που κλείουν τον παίχτη. Μαγιαμπέλα άνετα. Ο Ζάζα είναι ψυχολόγητος παίχτης. Δύσκολο να τον πειθαρχήσεις μέσα στο ύπεδο. Εντάξει, όταν είπαμε Ζάζα, είδα το ταλέντο τρίπλες που κάνει, τα γκολ που βάλει, τα πράγματα, ας πούμε. Είδα τα flashy things. Και είπα, φίλε, εντάξει, εμένα έχει εκείνο που μου αρέσει που είναι ένα winger, η ταχύτητα. Εμένα είναι η ζωή μου ο winger να είναι πολλά ταχύς. Και ο Ζάζα είναι πολλά ταχύς. Αλλά εντάξει, Μαγιαμπέλα είναι διαφορά. Τώρα που το σκέφτομαι είναι πιο ολοκληρωμένος παίχτης ο Μαγιαμπέλα. Είναι τυχαίο που ο Καρσέδο αρκετά παιχνίδια δεν το ξεκινούσε. Έχει μια βάση. They had a different style of players. Jaja contract expires, sorry. Το 28. Πόσο χρόνο είναι? 24. Εγώ προτιμώ Μαγιαμπέλα λόγω του τρόπου που παίζει ο Μπέρκ. We don't care what you think, Giago. Ναι ρε κύριε, με σκεφτεί να μου πες. And I know that Stell's United fan, but not as big as Giago. Scumbag. Anyway. Θέλω ταχύτητα με κρυκτικότητα, αλλά... How can you tell me that Giago is a bigger Man United fan than I am? But you're not bothered about it anymore.
I'm not bothered, but the nerve for you to say that. Has he ever fucking taken a 16-hour train to Moscow from Estonia for a Champions League final? I have. I flew to Estonia for 4 hours and then stayed in Tallinn for 3 and took a 16-hour train. And I came back. And when John Terry stepped up to take the penalty, I said to mate, let's go. He goes, no, we're staying. Thank fuck we stayed. Griago, make up some stories that you were there, okay? Just make wow. Yeah, I rocked up to that fucking stadium, with Russian soldiers with Kalashnikovs and shit pointing them at us because they thought we were English hooligans. What are you fucking talking about? I was just coming to watch a game of football. You forgot that song. And no Kyriakos που είπε that he's a bigger fan than yours. No Kyriakos που είπε. Listen, I was going to Old Trafford when he was breastfeeding, bro. Like, what was he talking about? Not even that. That's what he said. Before. Fucking hell. Θέλω ταχύτητα με Ζάζα να πιάμε και έχουμε και τους δύο κανένα πρόβλημα. Ναι, να έχει σύντομα για μέρα και Ζάζα και Ζεμέδο, δεν έχει πρόβλημα. That time you already forgot about the story Stell used to tell us. He was going to Man United. Barcelona, I think. Yes. Yeah, everyone. Bro, listen. I just need to show you my phone book. One of my mates played for Man United when we were winning the double, first year Ferguson, Paul Parker. Like, come on. We're going to play this game now. But stop it. I thought he was more of a Barcelona fan anyway. He's a bit confused today. He doesn't know what he wants. He's a bit confused. Personality disorder. Anyway, pues a mea ήρθα για καφέ. Άντε ρε Κυριακό. Έφυγες. Bye bye. Where's he going? Για καφέ. He's going for a coffee, δηλαδή. Καλά ρε. This time. Τα μεσάνυχτα. What the fuck? Για καφέ ρε. Δεν μπορεί να λέουν τα πράγματα. Πεις καμιά μπύρα. Το λάθος της Πάφου ήταν οι αποτυχημένες μεταγραφές. Η ίδια η Πάφος είναι αποτυχημένη. Επέταξαν λεφτά μες στον Λάκκο, Λουίς Παλέμαχος, απλά για να λαλούν διέφεραν όνομα. Στα time του πάλι αχάβαρος ήταν. Ναι. Θύρα 5. Εστ 2004. Αλόπος, θύρα 5, ένεχει το γήπεδο τους. Το 2004 η ομάδα τους δεν υπήρχε. Τούτοι που κάνουν την ανακοίνωση, αλόπως ήταν αγέννητοι κιόλας. Ό,τι να είναι έπρεπε να ντρέπονται. Did you see the comments that still before our game all this week? What they were saying about us? Who, the Buffalo fans? Yeah. Oh, yeah. No, all I saw was a statement that they released after they lost to Ethnigo, and they were talking about how the club is down in the dumps and they're pissed off with Dubov and they want Lomakin to sort things out. I'm like, motherfuckers, you didn't exist 10 years ago. What are you talking about? Yeah, like you're just a club that was formed by incest. Two clubs that joined together, like cousins fucking each other, and then they created Buffalo. Like, what's going on? What are we doing here? Okay, listen to them. So if that's the case, why is it called Tira Bendes? Because they've got 5 brain cells between them. What is it? It's 5 opadi. Δεν ξέρω. Fuck's sake. So if Buffalo were created by incest, we were created by divorce because if we left up well. Yeah, well there you go. See, at least it makes sense. Εξαιρετικότατο το τέρμα του Σεμέδο. That volley. I thought he took it way too far. Like, and I thought, what's he doing? And then bang, straight in. Bro, watch it again and look at David Luiz. I swear you see his soul leaving his body. Can you watch the goal again? The behind the goal camera view. And when it hits the back of the net, look at David Luiz. His soul leaves his body. He's like, what the fuck am I doing here, bro? Why am I here? Why am I still playing? I'm making the most of this. I'm making the most of this. Bro, you might come back and bite me on the ass, but I'm making the most of this, bro. I do wonder. Look, don't get me wrong. Like, if you're a professional, you go to a league, any league, and just say, I'm just here to do a job, no matter what I think, if it's easy or hard. I do wonder how many of these players, like even Jovetic, Luiz,
all these other experienced Premier League footballers that come into if they come here and they go, fucking no, this is actually harder than I thought, or they expected it. Ochoa's finding out how difficult it is. He's finding out how difficult it is. Forget his performance against us. He's been shambolic this season. But it makes sense for him and it makes sense for Isle. I'll get all the TV rights because they've been selling games to Mexican television. Yeah. And Ochoa gets a chance to break into the national team squad for the World Cup because obviously it's held in the United States, Mexico, and Canada. Yeah. Whereas David Luiz, personally, I think it's all right. I think it was the final chance to play in the Champions League. And I also think that there must be something to do with a hotel out in Buffalo. I think it's got something to do with a hotel because he's done quite a bit of marketing stuff with them. It's like with Sensi. Sensi's contract apparently is being paid for by a sponsor of Anorthosis. Well, that makes sense. How the hell can they afford it? That's the thing. Like Mazzini, not well. Sponsor, yeah. Brazilian. Well, is it me still? But like because I saw when we beat IL 5-0, I went to that game. I was with Petro. When you look at Ochoa, he doesn't. I thought he was taller then, but then you look at him on TV. He's like he looks like a short ass. I don't even know how tall he is. Well, just look at the goals that Isle have conceded, especially from corners. He doesn't come for catches. Like even Chebak's goal today. Watch Chebak's goal. You be laughing your ass off. I'm telling you. Watch Chebak's goal for Kasama today. You'll be laughing your ass off. Yeah. But listen, he's getting older. But he's getting older, yeah, right. And his reflexes ain't the same. But I swear he's still dropping down to the ground now. Like I've seen Milk turn quicker than him. Man, I didn't know he still played for the national. I thought he finished. He's not going to get in the squad. He might get in the squad, but not in the first 11 for Mexico. Oh, they'll put him in the squad, bro. They'll put him in the squad. Yeah, they'll put him in the squad because he's got like 3-4 million followers on social media, bro, or something like that. It's mad. Fair enough. Έπαιξε 3-4 μουντιάρ, ρε φίλε. Δεν know ποιο τσενάνε. Ochoa's got 3 million followers on Instagram, bro. It's mad. Sorry, ρε. Όσο και μένει καλός, είναι μεγάλος πορτάρης, είναι μεγάλο όνομα. Όπως το Σεμέτ, όπως το Γιώβετιτς, όπως τον Νταβίτ Λουίς. Είναι μεγάλα ονόματα. Και είναι καλά να έρχονται ονόματα μεγάλα στην Κύπρο, γιατί να μιλούν και για σένα. It is great, but do you know what's even greater? When these big names come to Cyprus and they do fuck all. It's great because it makes people realize that it's no pushover league. Like, remember how MLS was when Steven Gerrard went out there and people were saying, oh, Gerrard's here, and then they were smashing it. And you're like, he's 37 or whatever how old he is. But they come to Cyprus at 37, 38, 39 and don't perform as well as they should or expected. You're like, okay, this league, they're not taking the piss. Not at all. Ο Σεμέδο εν από άλλον πλανήτη. Όσα θέλει δώσ' του τα πρόεδρε. Εγώ πιστεύω να τα βρούσει. Εγώ έτσι πιστεύω. Ή θέλω πιστεύω. Well, ο φίλος σου ο Χρήστος ξέρει λίγα πράγματα. Είπε τίποτα γίνος τα φαίνεται καλά ή κακό. Same question to you, Resto, if you heard anything about it. Anyway. All I know is, and this was a few weeks ago, they made him an offer for a contract, but it was very, very low. In fact, it's lower than what he was on now. But they're still talking. I'll be very, very surprised if he leaves. I'll be very surprised if he leaves. I think that he wants a longer contract, but with similar money to what he's on now. So as opposed to a 1-year deal, maybe he wants a 2-year deal. But all these stories I'm hearing that he wants 700,000, it's bollocks. Like he wants there or thereabouts of what he's on now. But again, because of his age, obviously the club are a little bit iffy about it. But look at his form, man. Look at his form. And it would actually be smart. It would be smart to sign him to a new deal, because if he signs a new deal, he goes to the World Cup and no one will make about 100, 110 grand on him. Να βγάλουν τα λεφτά που να το... They know what they're doing. They know what they're doing. It's just a game. It's just a game. Άλλο ρε Τόμ. Ο διαιτητής εχθές στο μάτς στα Αποέλ
είναι ανίκανος. Δεν ευνοά κάποιο σκόπιμα. Απλά είναι κακός διαιτής. Δεν ξέρει να κάνει τη δουλειά του σωστά. Γιατί είπα σας, είδα το παιχνίδι το ΑΕΚ από ΕΛ. Αλλά ρε, αποελίστηκα μου. Δεν είναι ωραίο να νιώθετε αδικημένοι, είναι. Τόσα χρόνια που φώναζε η Ομόνια περιπέζεται μας. What comes around, turns around, ρε, still, έτσι λαλούν. Το τούτο comment, δηλαδή, γιατί ασχολούμαστε μαζί τους. Γιατί ασχολείστε με τους έκτους έβδομους. Είμαστε πρώτοι και καλύτεροι. Εντάξει, έχεις δίκιο. Κουβέντα. Έχεις δίκιο όμως. Αλλά εκείνοι έκαναν μας τα καστία μας, που είμαστε στη θέση τους. Να μην το ξιάνουμε. Να μην το κάνουμε. Και ο παδί τους, ούλα. This is the best comment of the night. If I can show it. There we go. Βιλέας. Ουσιακό, Βιλέας. Welcome, καραφλός νούμερο 2. It's for you, Estelle. Wow. I came at the right time. I ignore these comments, man. I ignore these comments. He loves you, right? I ignore these comments. It's fake love. It's fake love. It's better να σε πείσουν μπροστά σου παρά πίσω σου, ρε. Ναι, εντάξει, έχεις δίκιο, Άντι. Μην βρίζετε, παιδιά, μην πέφτετε στο επίπεδο τους. Ναι. Ετάισεν τους τες ο Σεμέδο. Έπιανε την ταυτότητα του, ο Τότης στο κέντρο και ο Μασούρας ακόμα παφιακό και βουρά. Έρχεται ο Μασούρας, είμαι στο δρόμο. Και ένα άλλο comment. No, read it. Ο Σεμέδο είναι μεγαλύτερος ηγέτης των τελευταίων χρόνων. Ο Τότης είναι το μεγαλύτερο διαμάντι μας, ίσως που είχαμε ποτέ τα τελευταία χρόνια. Και ο ΜΑΕ είναι ο πιο complete striker που είδα ποτέ στην Ομόνια. Αλετών. Συμφωνώ, αλλά με τούτα βούλα, με τον Τότι. And recency bias, επειδή λαλούσαμε τα ίδια για τον Λοΐζου, τον καιρό που ήρθε και παίζεν, λαλούσαμε τα ίδια για τον Τζονί, ο Χάμπο. Εντάξει, μεγαλύτερο διαμάντι και τούτα, εντάξει, ναι, special, I love him, he's a special kid, special player, don't get me wrong. Αλλά, εντάξει, ναι, κάνουμε τα τούτα που είναι άλλη, τον καιρό που ήταν ο Λοΐζου, κάνουμε τον Θεό, τον Λοΐζου. Και άλλο να με τους κάνετε, αλλά ένα balance για μένα. Αφού έτσι είμαστε excited κάθε φορά που βλέπουμε κάτι καινούργιο. Λογικό. Nice question, Estelle. Έλα. Listen, how far can we go? I think if we're lucky with injuries, as in not getting any, and continue playing the way that we play under this coach, I think we could probably get to the semis. I tell you what, we'll make a deal. If we go to the final, one pod, I'll wear Tottenham shirt. Stefano could wear Everton shirt. Pedro Barcelona shirt, and and Stel Man City shirt. There you go. No, Liverpool. I'd rather shit in my hands and clap. Liverpool, Barcelona, Tottenham, Man United. Look, in all seriousness, τη στιγμή που μου είπετε να βάλω τη φανέλα του ΑΠΟΕΛ, η Μπαρτσελώνα τε πάει και έρχεται. Έμπειρας. Look, in all seriousness, I don't know about semis. Realistically, I think quarters. Quarters should be a target for this club. You know, do something in Europe for a change, no problem. I don't know about semis. I think that would be tough. But I get what you're saying still. Like, you look at the teams, there's not exactly anything scary jumping out. But let's see anyway. Here's something. How many times in football have you seen either a result
or a team achieving something that no one expected? Κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο. Why is it beyond the realm of possibility that we can get to a semi-final in this competition? No, it's not. It's not necessarily. It's because they are more focused on the championship. You think? Or is it because, you know, our record in Europe hasn't been great? And out of all the Cypriot teams, the big ones, we haven't achieved what others have done. The times have changed, man. I'm telling you. Yeah, Those days are over. It's over. That was last 16, Stefano, wasn't it? It wasn't quarters. Voi be quarterfinals. When? Yeah, che be quarterfinals sto conference. Against West Ham. It was last 16. It was 16, Stefano. 16? Ah, I thought it was the quarter. Sure. Yeah. Okay. No. Συμφωνώ ρε Στέλλα, αλλά απλώς φέτος δεν έχουμε τόση πολλή ποιότητα στον πάγκο για να μπορείς να δώσεις και βάση και στο πρωτάθλημα και βάση και στο κύπελλο. Του χρόνου, αν έχουμε παραπάνω ποιότητα στον πάγκο, ναι, θα ήθελα και εγώ να πάω full attack και για την Ευρώπη. Αλλά φέτος δεν νομίζω να μπορούμε και στα δύο. Θέλω και τα δύο. Think about this, right? Tankovic is in the European squad. Mayambella isn't. So that means he's going to play regularly when he's back. Yeah? Jovetic. Yeah. I don't know. Έτσι το σκεφτούμε εγώ, δεν ξέρω. Listen, I know it's big. Listen, it's if buts and maybes, right? If we get past Rijeka, which I think we will, Me too. which I think we will, right? I think we will. Let's see who we get in the next round. Let's see who we get, and let's see how those teams are doing in the league as well. Because again, the Polish league is very, very tight. I don't know if you've seen the Polish league table. Like, it's tight from fucking bottom to top. It's mad. Like, it's like Legia Warsaw bottom. It's mad. In fact, let me take a look. The extra classer. Πόση διαφορά έχουν που ο πρώτος με τελευταίο? Bro, the top team is on 35 points. The bottom is on 20. That's 15 points. Bro, that's think about it. That's not a massive gap. Πάμε ο πρώτος με τον... Who's first? Jagiellonia. Rakov are sixth in the table, and their coach left them, the one that was head coach for them against us. That was his last game, to go to Legia Warsaw. The bottom. Money, isn't it? More money? Has to be. Ναι, σίγουρα more money. Μα αν έχουν οικονομικά οι Λέγκια. Νομίζω έχει οικονομικά προβλήματα. Που δεν ξέρω. And how much do you know about this team from Croatia still? Are they a big club or are they a small club? Because I don't really know anything about them. It's a big club, I think. Well, if you become a Patreon member, you'll find out, because I'm going to speak to a Croatian guy about them. Okay. Ενώ πως είναι η Πάφος της Κροατίας. Έναν περίπου. So small. No. Λίγο και μυαλί. No, I don't. Smaller. Παράλληλο κομμεντρέτο. Είμαστε διαφορετικοί φέτος γιατί έχουμε Μπέρκ. Ναι, έχει δίκιο. Έχουμε Μπέρκ φέτος. Εγώ θέλω τον Αναστασίου, ρε. Έχεις τον Δαμέ, ρε. It's okay. Don't worry about it. Εγώ τον Δαμέ μες στην καρδιά μου. Άντε ρε, τον θυκιάω. If AEK lose to Omonoia, the league is over. Omonoia won't lose 3 games, obviously, and blow the league. Stranger things have happened, but I don't think so either. Behave. We're not talking about this. Ναι. Ένας διάδει. Enough. Μα τι λαλεί Πέτρο, τι σχέση είχε τούτο. Έχουμε Μπέρκ, παιδιά. Ένα θυμούμε τι παρέαντι τώρα για να σου απαντήσω. Ένα θυμούμε. Είπαμε τόσα πολλά. Τι λέει Πέτρο. Τι σχέση έχει τούτο. Πρέπει κάτι να είπα και να με συμφωνεί. Sorry.
It could be when you were talking about the comments and stuff, whatever. Maybe. Remind us, well, Andy. It depends who leave and if those coming in replace them successfully. That had to be stronger next year. Yeah. Referring to the comment about if we will be worse next year. Well, you got to think about the players that are out of contract in the summer. You know, players like, I think, is Simic out of contract? Is Diunco out of contract? Ναι. Masouras, Kousulos, Jovetic, Semedo. Kousulos is 2027, bro. He's got one more year. Yeah. Yeah. He's hanging on. Παναγιώτου. Well, this summer? Ναι. Panos signed a new deal, didn't he? No. It's Koulibaly and Vandro. Out of contract. No, he can't be. I'm sure he signed the contract a few months ago. Εντάξει, μπορεί να κάνω λάθος, αλλά έτσι νομίζω. Transfer market να ξέρεις. Jovetic, Fabi, Tankovic, Simic, Masura, Maric, Semedo, Erakovic, Diuncu, Kyriakidis, Aguzou, okay. Evangelos Andreu and Pantelis Mikhail. Oh, okay. All right, nice. Yeah, Panos runs out next year. Εντάξει, έχει πολλούς παίκτες που πρέπει να κρατήσουμε για τον χρόνο. Πολλά θετικό το ότι έχουμε τους κύριους ανταγωνιστές μας στην ισοβαθμία, σε τυχόν η ισοβαθμία λέμε τώρα. Ναι, γιατί έχουμε πλεονέκτημα, ναι. Έχουμε πλεονέκτημα πουλούς. Φέτος δεν το χάνουμε με τίποτε. Άποψη για Σίμω Ραμπολούζη. Στέλ, απάντα. I don't know what he does, and I don't care. We're winning, so I don't know. Κάνει τα σωστά. Whatever he's doing it right. Yeah. Maybe he makes the super half goal money. I don't know. Estela, I'm hungry. I'm hungry. Λέω που τη στιγμή που τους εδέραμε ότι είχαμε ελλείψεις. Εν επόμενο να τους δέρουμε και τώρα που είμαστε ενισχυμένοι. Ναι. Πέρσι που ήμασταν αχάπαροι εδέραμε τους 3 φορές. Όχι φέτος που είμαστε στα top μας. Το rotation να το κάνουμε παραλίμνη θεωρώ αν πάσει. Εγώ θέλω rotation με παραλίμνη. Εγώ θέλω παφούν με παραλίμνη. Losing points has nothing to do with the starting 11. As Stel said, you have 5 subs. Issue is a lack of focus. Ethnico 10 players lost lack of focus. Addis first round 10 players same. Apollona 10 players. Okay. Yeah. Well, how many games in a row have we won now? 8. No, we lost. We lost the Gibello. Yeah. And before that was the last loss was against Apollon. Yeah. Yeah. Το rotation να το κάνει με το παραλίμνη. Αν όλα πάνω όπως προβλέπετε, μπορεί στο τέλος να βάλει και κανένα που την κάπα 19. Αν το καθαρίσεις που το πούμε μήχρονο, μπορείς. Here's the other thing. If he makes wholesale changes against Paralimni and he plays a lot of players who, for example, are out of contract in the summer, these guys are playing for a new contract. Here's the other thing. Yeah. Well, have any of those players let us down the season? Like I said, with Irakovic, I think whenever Irakovic has come, he's been brilliant. People like to criticize him. He wasn't bad. But he does a job. I mean, at Lausanne, he was superb. But we went to Lausanne with practically a second-string team and almost won the fucking game. And Rapid Vienna, that save from the Zoho, the deflection shot, like he's been fantastic. Even he's been doing all right. To be fair, Stefano said to me and Pedro at some point, he was thinking maybe we should just change Fabiano for a little bit just to play Zoho. But obviously Zoho went to the African Cup of Nations at that point as well. So, yeah. Well, I think he'll play on Sunday. Let's see.
Κάνω something. Είναι οδηγίες στον Μπέρκ. Το είπε ο Σεμέδος στη CableNet. Τα που συγκλίνει και προς τα μέσα. Okay, no. Okay. Continue from previous text. Abuel lack focus. Ipsonas, even if we won with full team, lack of focus. AL Cup, lack of focus. Εντάξει, με ΑΕΛ δεν ήταν focus, ήταν μια αστοχία και η διαιτησία. Και συνέχεια είναι μάπες μέσα. Τέλος πάντων. Θέλω να σου άλλο. Petros got PTSD. Yeah, but the Upwall one, I wouldn't say was lack of focus. I just think they weren't smart. You know, the second goal that we conceded right at the end, we had 4 opportunities to concede a free kick in their end of the pitch, break up the play. We didn't do it. Mm-hmm. And then when it went to, I think, was it Kodbul, was it Meyer? Like, Evandrov made no attempt to smash the guy. I'm like, fucking smash him. You're deep into added time. Smash him. Ο Μάριτς είναι ο πιο άτσαλος παίχτης. I used to like him, but not anymore. Yesterday he came in and right after gets a card, man. At times he's dangerous. Yeah, but I don't know, man. You need people like him. You need people like him that come and just smash someone. Ναι, ρε, έχει φορές που μπορεί να φάει και κότσινη. Είναι άτσαλος. Yeah, He's trying to hit the ball, but he can't sometimes. His shooting is probably one of the worst I've seen in a professional footballer as well. He doesn't. Yeah, it's terrible. Okay, fair enough. No, it was unfair. Sorry, I didn't read it. It was unfair foul and the yellow card. He clearly played the ball. Marit. Supposedly. Okay. Where's Stefano gone? If you see the teams that are favourites to win conference, most of them are bottom or close to bottom of the league. Yeah, because that's why I was surprised when there was the choice between this team and Fiorentina. People were saying, Fiorentina, I want Fiorentina. Really? Like, yeah, they're crap this season. Fiorentina, they haven't won a game in the league. That's terrible, man. Still easy for you. Yeah, still. I think they'll get it sorted. But he's gone as well. He's had enough. He died. What happened? Fucking hell. Oh my God. Do you think Mayabella will be capable of helping us this year, given his injury plus time to adapt to the team, that there are few games when he returns? Ένα παιχνίδια που ο Mayabella να κάνει τη διαφορά. Yeah, but will he be fully fit for those games though? Like, it was still. Hang on. Όχι, 4 εβδομάδες είπασαι. Νόμιζα 4 μήνες. Man, it's not even going to be 4 weeks. Yeah, okay, cool. It's been a week already. I think he'll be back in a week. Okay. I think he'll be training in a week. It's just a swollen foot. Yeah. Are you there? He's alive again. Hey, I'm alive. You still in London, you prick? Yeah. Where? Cricketwood. I'm going to come and find you, dickhead. Huh? He's outside the Emirates, mate. He's saying hello to the Emirates. Cricklewood? Nah, man. He's in a nice part of London. Εν τω μεταξύ, δημιουργήθηκε το 2005. Αλλά η Πάφος, ο Πάφος το 2014. Εγίνηκε τι συνέβη και ενωθήκαν οι δύο ομάδες, Ευαγόρας από ναι. Και έμεινε το όνομα τους που το έναν οργανωμένο σύνολο. Ναι, ήταν από ήταν από. Δεν μας κοφτεί ρε με το ρε. Μικρές ομάδες δεν μπορώ να ασχολούμαι. Μετά το Φέδωνα κατηγορείται και ο Σεμέδο για βιασμό. Ρε, πιο σιγά. Jesus. By the way, comment in and subscribe and like, share. So παρακαλώ. Alright, Esteban, don't worry about it.
Stefano, does it feel weird doing a podcast at not at midnight? Yeah, it does. Πώς γίνεται Ομονιά της και Ρεάλ Πέτρο. Καμιά σχέση Ρεάλ με Ομονία. Φίλε, δεν το παίρνω κομμάτικα, ρε φίλε. Τα ΑΠΟΕΛ της Ισπανίας. Let's be real. Εξήχασες ποια ομάδα κατηγορείται. Ποιοι ομάδες κατηγορούνται μες στην κόσμο. Η City και η Μπαρτσελώνα. Και η Juventus, αλλά η Juventus επικέρωσε. Δεν πήγαινε που επήγαινε. Είναι η City και η Μπαρτσελώνα που κατηγορούνται μες στον κόσμο για δωροδοκίες. Έτσι είναι η Real. Με πόσους πόντους να το πιάμε φέτος. Era και με μισό πόντο είμαι happy. Yeah, but is he talking about how many altogether or ξέρετε πόσους μπροστά από τον δεύτερο? Ναι, ρε, μπροστά από τον δεύτερο. I think 5 or 6, maybe even 9. 9 maybe, yeah. Could happen. Του χρόνου μπορεί να έχεις παράπονο ποιότητα στον πάγκο, αλλά πιθανότητα να παίζεις και Europa ή Champions League. So this year is such a big chance. Ναι. Φέτος είναι το chance μας. Είναι το chance μας. Yeah. Bambo is doing Unai Emery impressions now. Good evening, Good evening, boys. Γεια σου, Μπαμπούι. Good evening. Good evening. Hi, guys. Άρε μωρά. Hi, boys. The beast has been Told you, unleashed. man. The beast has been unleashed. To be fair, still, when did you say this? Μωρέ, παμποτισούμε τον Παναθηναϊκό, ρε κουμπάρε. Still, did you say this after the IL game, innit? It was, When we lost. Yeah, after the IL game, I said they've unleashed the beast, man. Yeah. What happened against IL that galvanized the whole fucking team, whole squad. I believe that. We won the title. We won the title that night. I'm telling you. Yeah. Which is showing a lot of maturity from last year. Last year they would have given up on everything. Even the fucking president said they chucked it away in January. Yeah, exactly. Yeah. If We're not playing anymore. We're taking our ball and we're going home. If next week we'll win the game against Hatrick and we win, but then from 5 points we go to 8 points. We are one step closer to the championship. Guys, έχει πολύ δρόμο, ρε. Έχει άλλο τα play-off είναι ύπουλα παιχνίδια, ρε. Let's be honest, bro. It's done. But Petro, let's be honest. Any Hatrick που φούμε πάνω από τους όλους. Not because I'm scared because they're good. Yeah, Bolla as well. Not because of that. It's just because they're there. They're doing okay compared to Pafos. And the only team I'm afraid of is Omonia. Κανένα. Fair. Ναι. Μόνο Ομόνια, ρε, για της Ρεάλ και της Παρτσελώνα. Πράγματι, ρε, μόνο Ομόνια, ρε. Άπια, και γαμώ και η Μπαρτσελώνα και καλή. Πέτσε γαμώ τη Ρεάλ, γαμώ τη... I was saying this today, yeah? I was saying this today in the members area. You look at all the coaches that are in the top 6, Dora, yeah? You got Idiakes, you've got, what's his name, Celades, you got this and that, right? Which one of them has won everything there is to win as a player and knows what it takes to get things done, to get it over the line? Yeah? Maybe Celades, I don't know his CV as a player. I don't know if he won. Maybe he won the Champions League. I think he won the Champions League with Real Madrid, yeah? But he hasn't coached in 5 years, right? Berg has won a league title in Cyprus. He's won a cup in Cyprus. Yeah, he's won trophies all over Europe. But as a player, yeah, think about all the players that he played alongside. We're not just talking about Man United when he had Keane and Beckham and Giggs and all of them, man. At Blackburn Rovers was a fucking Alan Shearer. Yeah? Kenny Dalglish was his coach. Huh? Ο Shearer ήταν Newcastle. Ήταν Blackburn. He started at Southampton, then he joined Blackburn for like 3.75 million, which is a British transfer record back in 1992. Then he joined Newcastle afterwards, 15 million, which is a world record. But he won the league with Blackburn Rovers. So, but listen,
Berg knows how the psychology. He knows how to get things done. And listen, he's probably thinking, you know, the Conference League is a bonus, whatever we do there. And maybe he'll play a second-string team against Record. We don't know. But his focus is on the title. And he's not going to let these players become complacent. No fucking chance. No chance. Τούτο που μου αρέσει που τον Μπέκ, ρε Στέλ, ότι δεν είναι ο ίδιος Μπέκ που ήταν πριν 5 χρόνια. Δεν ήξερα. Έσαν και διαφορετικούς προπονητές. Yeah. Do you mean ξεχνάς? If you look at Idiakis, for example, he's been sent off twice this season. Yeah. The Ajax coach. He's been sent off twice. It's pressure, bro. It's pressure. Pressure. Δείξαμε δείγματα μεγάλης ομάδας. Πάντως νιώθω ότι ο Μπέρκ όποτε θέλει κάνει το switch on και off. Ο Μπέρκ and Μπέρκ. Κατηγορούσαν τον κάτι από ελίστες. Pressure. Μη συγχύζετε ρε τα πολιτικά με τη μάπα. Άλλο το έναν και άλλο το άλλο. Εγώ ας πούμε είμαι με τη Λάτσιο στην Ιταλία. Ρε φίλε, δεν έχει σχέση το πολιτικό με η μάπα. Άι στους παφίτες. Άι στους παφίτες που βάλαν τα πολιτικά μέσα. Για η μάπα. Άι στους. Τόσο ο νους τους. Μια είναι η πραγματική βασίλισσα. Yeah. Facts. Χαστέλ. Πέτρο. Είναι από καμαρέ. You guys believe there's a star of Omonoia dominating? No. I don't know. We'll see. Ότι θα είναι τσάμε, ναι. Γιατί η Πάφος δεν θα είναι όπως είναι φέτος, ούτε ο Άρης να είναι το ίδιο όπως είναι φέτος, η ΑΕΚ να είναι η ίδια, πάνω κάτω, και εμείς να έχουμε πολύ ανταγωνισμό και του χρόνου. Πολύ. Berg was part of the triple team. I know. I was at the game against Inter Milan. We beat them 2-0. Red Tom. Kyriago. I was 18. By the way, it was me saying that. It wasn't Kyriago, bless him. Just, Fuck Kyriago anyway. Poor guy, man. Poor guy. Good night, guys. Monomonia. Or give me the regards to Pileas as well. Pileas είπαμε. Μαλακισμένο το κολόπεδο. Fuck yeah, leave the guy. Να πεις πάστα και τον Μασούρα μου. Leave him alone. Απά γάμι, γύρω, πες δεν έχεις. Let it go. I'm going to invite him on the pod. I'm trying, αλλά μ' αφήνετε. Γιατί, I'm going to invite him on the pod, just him and Pedro talk it out. That'll be a good thing. Ένα δερτούμπο μέσα στο κομπιούτερ. Ρε Πέτρο, στην Ελλάδα είναι το ομάδα είσαι. Στην Ευρώπη βλέπω τις ούλες. Βλέπω τις ούλες αρέσκουν μου. Αλλά στο πρωτάθλημα... Για μένα ήμουν με το Ολυμπιακό. Είμαι λίγο παραπάνω... Εντάξει, λόγω της οικογένειας μου, τη μάνα μου από την Ελλάδα, είναι που την Τρίπολη. Είμαι έτσι, ας πούμε, λαλό Αστέρας Τρίπολης, ως τσάμε. I didn't know that, ρε Πέτρο. Δεν το ήξερα με τούτο. Ναι, μαλάμις Greek. Λαλό της Αστέρας Τρίπολης, επειδή... Yeah. Ήμουν με το Ολυμπιακό. Μαρανάκης ruined that for me. Fucking Pezzavengis shit. Δείξαμε του ποιοι είναι οι πρωταθλητές του Πηλαία. Έννοια σου ρε Πέτρο. Α, ναι. Αυτός που μας θύμισες. Δηλαδή είναι ο Πηλέας να τους δείξουμε ποιοι είναι οι πρωταθλητές. Δείξετε μας. Περιμένουμε. Οκ, ερώτηση σε εσένα. Ρε Στεφάνε, είσαι με το Ολυμπιακό εσύ, ναι. You're Olympiaco fan, yeah. Okay. Still, you don't watch it, do you? Greek football. Mate, do you know what? When I was younger, I used to follow Panathinaikos, but that's because my cousin used to support, well, he still follows them, but back then they had players like Vazecha and Borelli and who else did they have? Fucking hell. Shitting hell. And then obviously with, because one of my favorite, if not my favorite ever player is Veron. They played for United. So when he joined United, I was all over the place. I was like, fucking hell. But then obviously his dad was at Panathinaikos as well. So there was that.
But yeah, I followed them. I wouldn't say like followed them religiously. Like they were my team. Like, you know, when you're at school and your mates say to you, "Oh, well, what team do you follow in Spain?" Like, my team was always Real Madrid. Because back then, and the only reason I loved Real Madrid back then is because of the kit, the Hummel kit. That's the only reason. That is beautiful Hummel kit. I was like, okay, I'm gonna like them. And in the Netherlands was PSV Eindhoven because I love the kit, but they also had Romario at the time. And then Ronaldo came in. Inter for me was always my Italian team because of the three Germans: Klinsmann, Matthäus, and Bremer. And I've got a photograph of me and my cousin during Italian 90 with West Germany shirts. Fucking hell, mental. Like when you're at school, you pick a team and you're like, that's going to be like my team. Like, you don't follow them religiously, apart from just like, saying whatever. But it's just like your favorite team. Yeah. So Panathinaikos was always my Greek team. Other countries, I can't remember. I said Real Madrid, Inter, PSV Eindhoven. But again, I've always had a soft spot for Ajax. Always had a soft spot for them. Respectful team. Yeah, man. It's just that the culture that they ingrained in football history. You talk about a team that's won 4 or 5 European Cups. And again, I've been lucky to go to the Amsterdam Arena. I've got lucky to have friends that either have played for Ajax or are still working at Ajax. So that's always been a club I've had a soft spot for. What other clubs I've got? Sporting Lisbon, always had a soft spot for them. Always. Yeah. Επίσης τελευταία, ναι, που ήθελε στο yeah, when in August. But I've always been a football person. But the funny thing is, I know I'm sidestepping here, but if you ask me about football the last 10 years, my knowledge is shit. But if you take me back to the late 80s, early 90s, mid 90s, early 2000s, I'm like that. So it's weird. Maybe it's dementia coming in. I don't know. I think football was way better back then as well. Bro, don't get me started in football in the late 90s. Football in the late 90s was ridiculous. France 98, the players that were in that World Cup. I mean, people talk about, France being ridiculous, but Chile had like Marcelo Salas. Yeah? David Suker. That's one I remember. For Croatia, that team was ridiculous. Prokayev issues, loose. Norway had a team. Can I be honest? I think that one has always been in my heart the most because that's the one I really remember. I just remember Bergkamp being in that one as well. I think that was his last one as well. We scored that goal against Argentina. Yeah, obviously the Argentina drama with England, Batistuta, Diego Simeone, Beckham, Paul Ince was in that team, Alan Shearer, Michael Owen's goal. Oh, there was plenty of drama in that one. I got stories about that World Cup, man. Stories. Ridiculous I have one story only. It's coming home. That was Euro 96. That was Euro 96. That was Euro 96. To be honest, I can't watch it anymore. I support England to a certain point, but I don't get that annoyed about it because I've just been through it so many times. And to be honest, even when the last 2 times we've been to the final with Gareth Southgate, I'm just looking at it thinking, this guy, if we had a decent coach, just a level above this guy, we easily won those competitions. Maybe not the Spain one, but the Italy final, yeah, definitely. Tom, I used to look forward to international tournaments, but I don't now for 2 reasons. Number one, that World Cup they had in Qatar fucked it for me because it's in December. World Cups have to be in the summer, yeah. And the second thing, there's too much international football. You got the Nations League, you got these qualifiers. I mean, they're doing qualifiers for the next World Cup now. Like, what's going on? 4 years time, what are we doing here? Mental. Nah, man, it's too much. It's too much. Too much. Give me a minute, guys. I'll be back. Θα διαβάσουμε το μήνυμα του ανθρώπου. Δεν ανέβαινε επίπεδο Άρης η Πάφος και να διεκδικούν το προάθλημα ήταν να πιάμε ακόμα 2 προαθλήματα τουλάχιστον. Εστέω. Εγώ είπα πριν, before you came, ο λόγος που βγάλουν γλώσσα ειδικά τους τις 2 ομάδες παραπάνω η Πάφος, ο Άρης δεν και μιλά και τόσο πολλά. Because you got no fans. Ναι.
Εντάξει, ναι. Μπορεί να το πάρεις έτσι. Ο λόγος που ευκήκαν επίπεδο τούτες και κάνουν τα που κάνουν τώρα, εγώ ρίχνω το φταίξιμο σε εμάς, τα ΑΠΟΕΛ και την Ανόρθωση. Οι τρεις μεγαλύτερες ομάδες του τόπου, με τον παραπάνω κόσμο, με τα παραπάνω πρωταθλήματα. Εμείς φταίμε που βγάλουν γλώσσα οι άλλες όλες οι ομάδες. Γιατί εμείς ρίξαμε το επίπεδο και δώκαμε δικαιώματα στις μικρές ομάδες να κάνουν talk too much. My opinion, it's our fault, APOEL, and Ανόρθωση. Bro, look, we can go through this forever and a day, and I'm sure there's a lot more things that you know that I don't. But that phase when our club was going through its financial difficulties, and the way that they were spending. I mean, Lua was on 600,000 a year back then. 600,000. And I know this because a friend of mine was part of the deal. He was telling me about it a few weeks ago. I couldn't believe it. I only found out about it a few weeks ago. Lua was on 600,000 back then. Then, bro. Bro, that's fucking 16 years ago. That's mental. And he was on that money. So of course, like, you know, and then you had the Christophe thing, you had this and you had that. Like, it was mental. If the club was run like a business, we wouldn't be where we are now, to be honest. I don't know. I mean, it's ifs, buts, and maybes. But Upwell, they obviously won league titles. They qualified for Europe. They got whatever they did. But now they're getting what they deserve, as far as I'm concerned. Φίλε, ξέρεις πόσα ρε και έπιασαν από Champions League, ούλα μαζί. Ούλα μαζί που το 10 ως την τελευταία. Must be close to about 60-70 million. No. What? 200. 200 M's in Champions League. Ούλα μαζί, συν sponsors, συν τα ρέγια που κάμναν participate, συν το ένα, συν το άλλο, συν γινο. Ούλα μαζί με τα τηλεοπτικά, μαζί με τα λεφτά του Champions League, ναι. 200. I said it. It's not us. Yeah. 200. Τώρα πλην 50. Δεν ξέρω αν είναι 50, 40, 60, nobody knows. Κάθε μάνα πάλι, που 200 να πάει πλην 40. Bro, I don't care. I don't worship the devil. I don't talk about the devil. Yeah. Which team? Are we talking about Pafos or somebody else now? APOEL. APOEL. Εντάξει ρε, να τους σώσουν οι Βραζιλιάνοι παίκτες. Ναι. Ο Άρης δεν έχει κόσμο να μιλήσει. Και τούτο. Πάλε καλά. I was living in Bilbao, and there I found again what is missing for years from the Cyprus League, football Sundays. Walking all together towards the pitch, Cyprus League, bad branding. Listen, speaking to Cypriots in North London, the majority of them don't have a clue about Cyprus football. They couldn't tell you half the teams that are in the Brathlima. They will tell you, yeah, I support Anorthosi because of my parents. I support this one because of my parents. But they couldn't tell you any names. They still think that football's played in Khorafkia. And let's get it right. When you look at what happened with Paralimni against Olympiacos and the way they got that fucking tractor on the pitch, it's no surprise they feel that way. Yeah? It's no surprise. But when you sit down and you talk to me, you say, right, okay, well, you feel this way about, let's say, for example, Anorthosi, that's one of the teams. Do you know that Stefanos Sensi is playing for him? Oh, really? What, the others at Inter Milan? Yeah, him. Oh, really? Okay. Well, okay. Do you know this one plays for him? Do you know that one plays for him? Do you know the history of the club? And then when you break it down for them, they pay attention, but their response is always the same. Well, there aren't many Cypriot players playing in Cypriot teams. And I said, well, why do you think that is? Oh, because all they want is foreign players. I'm like, well, no, one of the reasons is because they've neglected academies for many years. And the other reason is simple. National fucking service. It kills the player's development. When you're 18 years old and you're going to sign your first pro contract and they say to you, no, sorry, you need to do fucking 2 years or 18 months in the Strador, very rarely get the opportunity to go out and train. And
what do you think is going to happen? Why do you think a lot of young players are leaving Cyprus, right? When they're in the Gado de Gañao, the Gado de Gaixi, wherever it is, to go play in different countries because they don't have to do the army service. Yeah. And they get opportunities. Νομίζω τώρα 14 μήνες. Ναι, νομίζω 14 months. Exactly. But it's still 14 months. Look, I think it should be like a thing, even if you're doing something for university and like a scholarship, I think it should be less just for those kids. Just give them a chance to do something. Because and Gamusi succeed, it's beneficial for the country as well. It's put Cyprus on the map. So, yeah. Of course. Ο στρατός είναι πολλά σημαντικό πράγμα. Εμένα άρεσε μου πολλά ο στρατός. Έκανα 26 μήνες, I would do it again. Oh, wow. Okay. Yes, it was a fucking but bro, I get it, but the thing is, if you're a promising footballer, that's different. All right. This is what I'm saying. Or if you're an engineer, or if you're all right, okay, I'm not saying that people need special treatment. I get it. You need to be fair to everyone, okay? But at the same time, on the one hand, don't turn around and say, "Oh, well, we're not producing young players." But when you've got the pool of talent there, if you look at Apollon's academy, look at our academy's getting better now. In fact, okay, he went through a bit of a lull, but it's getting better. Okay, Buffalo, they're just bringing in young foreign players, but Aria are trying to improve their academies. Upwell, as much as we hate them, they produce a lot of young Cypriot players. Some of them are but they're still doing it. But they're still doing it. I know. Okay, if they weren't forced to, they probably wouldn't do it. I get it, but they're doing it. My point is, you can't sit there and criticize the clubs for not playing young players when the young players are in the army for 14 months and they very rarely get the chance to go out and train. And then you have this rule that says you're only allowed you're meant to have 2 Cypriot players. But if you don't have them, you're only going to get a fine. It's like 3,000 euros. What's that going to do, man? What's that going to do? Φίλε, μόνος τρόπος you can save this να λιάνεις το ποσό ξένων παίχτων. Στέφανε, αντί 18, να 10 ή 15 ή 13 ή 14. Αν θέλασαι πραγματικά να βοηθήσουν τους Κυπραίους, ρε φίλε, μπορούσαν να αναγκάσουν την ομάδα να έχουν 4 Κυπραίους στη βασική εντεκάδα, όχι 2, με 4. Και έτσι βοηθάς και την εθνική, δεν και μόνο τους Κυπραίους παίχτες, βοηθάς και την εθνική. Εσύ πιστεύεις μόνο ο Παναγιώτης Ανδρέου είναι ταλέντο μες στην Κύπρο, ή ο Λοΐζου, ή ξέρω ποιος άλλος, ο Κούτσακος, είναι και άλλους. Γεμάτο τόπος. Αλλά το όριο είναι μόνο 2. Ανάγκασε τις ομάδες να είναι 4 Κυπραίοι, να δει σύντομα να βγει επίπεδο του Κυπρέου, να βγει επίπεδο εθνική, να ίσκονται παραπάνω μεταγραφές Κυπραίοι στο εξωτερικό. Αλλά εντάξει, αφού θέλουμε τα και παθαίνουμε τα. Anyway, Luiz was getting trained by the IDF, so he's okay. He's fine. Wow. Actually, how is our friend doing there? I've not even paid attention. Doing pretty well, Tom. He's doing pretty well. Oh my god. They love him. They love him. He's like a god. Yeah. They're going to make him an honorary Israeli. Jesus. Πάτε τα τελευταία και ότι comment να κλείσουμε. Yeah. Oh, hang on. No. Do το πρώτο. Ώσπου να έρθουν οι Βραζιλιάνοι στο Αποέρ, Πέτρο, να κάνω κοπελούι και να τελειώσει το δημοτικό. Φίλε, είπα σε ότι στην Κύπρο και ήβραν τα Σεούλ. Αλλά συμφωνεί το σωματείο. Τώρα ποιος λέει αλήθεια, ποιος λέει ψέματα. Ήβραν τα κουβέντες του αέρα. Σου πω. It's about football still. It's about talent. If you're very talented in anything, you should get an exemption and follow your dream, your passion. You could be a doctor, a scientist, or whatever. Exactly. Yeah, I agree. Well, I'll give you an example. What about Julio? Remember him, the unorthodox midfielder? He's on loan at Carmelisa right now. Yeah. But last season, he went on loan to Torino in Italy. What happened? The fucking National Guard called him a traitor. The National Guard of Cyprus called him a traitor publicly. Because he didn't do his national service. He's a traitor. This is the mentality that you're working with. Και αναγκάσαν τον να χτυπήσω. Να. He came back. He's always at Carmelisa now, isn't he?
So what are they going to do to little Bieri that's gone to fucking Valencia from Ayanaba? What are they going to say? He's 16 years old. Oh, you're a traitor because you... What are you doing? What are you talking about, man? Είμαστε αυτοκαταστροφικοί. It's dumb. It's dumb. But listen, you guys voted that fucking idiot that's in the member of parliament now. What's his name? Phidias. Yeah, the YouTuber. I didn't. Yeah, he's the guy. He's the guy. Yeah. The other guys are better. Bro, all politicians are the same. Yeah, all of them are the same. All of them are the same. I don't care what anyone says. It doesn't matter how big the country is. You look at the UK, our ones are fucked. They're all fucked. The worst. All of them are fucked. UK is the worst. Can I be honest on that one? I actually believe there's some ones that want to do well and do good for society, but they get drowned out by these fucking idiots. That's the problem. Tom, let me give you an example, yeah? My local government, my local council, we got Labour, right? Yeah. The majority of the Labour councillors in my area What's a Labour? Right? Huh? What's a Labour? It's a political party. Okay. Yeah. So we got Conservative, Labour, Lib Dems, but they're not really. And then you got the Green, and you got a few other ones. Reform. We got Labour. The majority of them are Turks or Kurds, right? But they're going to stay in power because the area is majority Turks and Kurds, so they're going to vote them. Yeah. But Labour have been around for 15 years. Our council is about 3 billion in debt. Yeah. Close to that. The Conservatives haven't been in power in Enfield for God knows how many years. The main guy for the Conservatives is half Greek, half Italian. But what he's done, he's smart. He said, well, if Labour have got Turkish councillors, I'm going to bring in Turkish councillors. So he's been doing the same, bringing in Turks, right? And again, it doesn't matter about the nationality, but what I'm saying is if you've got a specific demographic within a region, naturally, you're going to get them in. Like Sadiq Khan is the mayor of London. Why do you think he's the mayor of London? Because mostly Muslims are voting him in because he's one of them. And I get it. But if you ain't doing nothing, how can anyone trust you? But you can't win because the demographic is on their side. And it's all a game. Everything's all a game with these politicians. It's all a fucking game. All a game. Do you think they care about you or me? Of course not, bro. Of course not. Look, we had what's his name? Rishi Sunak. Was it Sunak? Sunak. He was Rishi, he was our PM. And I think his wife has got shares in BP, the petrol state, and they're getting all these fucking preferential treatment, all that kind of stuff. Everything is connected. I'm interested to see how many Cypriot politicians are on the Epstein files. I'm interested to see. I'm one. What? I'm gone. I don't know. Would really Jeffrey Epstein have anything to do with Cyprus, though? Still, does he know about Cyprus? Exactly. Hang about. Listen, you'd be surprised. Think about how many politicians in Cyprus studied in the United States. True. And they all know each other. They all know each other. I mean, this guy that's running Cyprus now, isn't he mates with Trump? No, I don't think so. I don't think they've. Now, yes. Now, yes. No? Okay. You mean to tell me that when he was studying in the United States, he never went to Trump Plaza, or he never went to a convention, or he never did anything? No. I thought he was a diplomat in the UK, or Christopoulos. Where did he study? Did he study in America? I think he did. Yeah, fair enough. Yeah. Let me find that. Mind you, I bet you Trump doesn't even care or even remember any of these people's names. Jesus fucking Christ. Let's have a look. Been the Maradona, yeah, he studied at Queen's College in New York, and then he graduated in New York University. He studied what? How to lie. That's the job. That's the job. How to lie to people. Εσύ πιστεύεις ο Πετρίδης είναι πολιτικός.
είναι. That's his job. How to lie to Αποέλ fans. Ήταν πολιτικός και σταμάτησε και γίνηκε παράγοντας το Αποέλ. Τους περιφέξουν εκείνον. Αφού εκείνος είναι εκατομένος έτσι έγιος μέσα. Στα πολιτικά. Still, look, you've got You're talking about the devil, bro. you've been doing this for a long time. I would love to see you try and get Fidia on your pod because No chance. just to destroy him, because I can't stand the guy, because when he has people that fucking did a lot of bad stuff to Cyprus, and I think, okay, show us like you're going to challenge them. He doesn't challenge anybody. He just sits there and talks. He's just a boy. I don't know him. Come on, I've never met Petro. him. He's not just a boy, though, is he? Come on. He's a boy, ρε φίλε. He doesn't know about politics, ρε φίλε. Δεν έχει ιδέα, ρε φίλε. Πολιτικά. Well, he should stay out of fucking politics then, because Bro, it pisses me off. he got to where he is because he's very good at playing the game. He's good at playing the social media game. He understood what gets the views. He understood, by rage baiting, because a lot of his content is effectively rage baiting. He's come up with a lot of creative things, but doing stuff like, I'm going to go on a train and see how long I can stay on the train for in the UK without paying. We pay hundreds of pounds a month. Hundreds of pounds to get like a monthly pass is like £300-400. Yeah. And this guy jumps on a train and tries to go to Sheffield or wherever the fuck he went. Oh, fucking hell. Look at my light went off. I ain't going to turn it on. It's right? Fidia. It's on a timer. It's on a timer. It's like, we're paying X amount a month. Yeah. X amount a month to travel across the UK, and then this guy does it, and he gets thousands of pounds through sponsorships or whatever it is. For me, I think it's disrespectful. Yeah, and what it does, it encourages people to say, "Oh, well, if he can do it, then so can I." Yeah, but if I were to have a conversation with him, it would basically be him turning around and saying, "Oh, you're doing this, you're doing that, you're saying this about me." He's gaslighting. That's what he does. He provokes. And then when people challenge him, he plays the victim. That's what he does. But unfortunately, you've got people that see his numbers on social media and they say, "Oh, I'd love to talk to him on my show," because they generate fucking clicks. And I'm not in that business, bro. Don't you think he exposed some stuff about how things are run? Και ποιος πιάνει τι, και πόσα πιάνουν και τι κάνουν. To some aspects, yes, but he's the wrong person to try and I can't take him seriously as Stefano. Tom, είναι the right person. Γιατί τόσα χρόνια που ήταν οι προηγούμενοι πολιτικοί, σπουδασμένοι, μη γραβατωμένοι, what did they do? What difference did they do? Nothing. Τουλάχιστον τούτος, ούτε εγώ τον πάω, αλλά τουλάχιστον τούτος λαλεί και καμιά αλήθεια. Γιατί λαλούν όλοι για την Ουκρανία, για την Παλαιστίνη. Γιατί λαλείτε και για την Κύπρο. Καταλαβαίνω το για τη Ρωσία και την Ουκρανία, and he's more on the Russian side. But ας θυμούμε ήταν ένας journalist μαζί του, just challenging him. He destroyed him, Pedro. It's like what Stegio just said. He came out like, oh, calm down, blah, blah, blah. Because he has nothing to say. He doesn't know anything. He doesn't have knowledge. There is no perfect world. However, at least there are some countries that are doing bare minimum. Netherlands, Germany. Yeah. I know what you mean. They have free healthcare, free education, stuff that the state should give you. But anyway. Και εμείς και Κύπρος κάνει καλά πράγματα, ρε. Έχουμε free healthcare, το ξέρω. Πόσο να κλέψουμε τον κόσμο, πόσο ρεύμα να του ψηλώσουμε, να κρυβώσουμε το γάλα, να κρυβώσουμε το πετρέλαιο, πώς να κλέψουμε τον Πέτρο, τον Στέφανο. Τούτοι είναι για τους. There are many countries I wouldn't live in, but the United States is definitely one of them. I would never live in that country. Can you imagine you go to the supermarket and you get everything, you put it in your shopping cart, and then you go to the dummy to pay, and you think you're going to pay, I don't know, $100. And then it tells, "Oh, well, there's tax." I'm like, what are you fucking talking about? There's tax. You add the tax afterwards. Or when you go to a restaurant, oh, you have to tip. Fuck off. The fuck out of here.
No, in the United States, it's a thing. It's a cultural thing, you know? It's like in Cyprus where you can't park outside someone's house because they own it. What are we talking about, man? Και τα με βάλουν tips, χωρίς να θέλεις. Φαντάσου τώρα να πάπεις του Κυπρέου πρέπει να βάλεις tips. Απαναία μου να σε κάνει μαύρο. The one that really gets to me with America is like that guy who went into a coma because of COVID. He woke up, they gave him his bill. It was $1 million. So you might as well put it back to sleep. What's the point? And if you want to coma again. Εγώ ήταν να πέσω σε κόμμα πάλι. And to be fair to him, he was on the news. It was I can't remember which news channel did it, and he said, "Look, I'm lucky. I've got a really good job. I've got good insurance. But do you imagine somebody who hasn't got this stuff? They're finished." Benny, the American dream. In my ass. Yeah. Anyway, guys, I think we should close it now. Yay! Εγώ πήγαινα σε θέλω σουβλάκια. Τώρα είναι. Ναι, 12. Κάμνουν. Δεν ρίξε να κάνω εγώ. Get a fugu out. Go there and subscribe, like, and share. And we're on the road to 1,000 subs. And it's been a while since you've been on. Thank you for coming on. I've had a lot on, man. I've had a lot on. Yeah, no worries, man. No worries. Big up, bro. Any chance you have, come and join us. I'll try, man. I'll try. I've got more chance of fucking seeing Stefano first, to be honest. To fuck Stefano? I said I've got more. I've got more chance of finding Stefano first. He's not my type, believe me. Sorry, Stefano. He's sexy guy. To be fair, still, you gotta give yourself some credit. When I woke up on Christmas morning, the first text message that I received from the UK was from you for Christmas morning. I was like, that's what I did. I sent it to everyone first thing. Get it out of the way. Get it out of the way. Good to see you guys. Just see it, Bambo. I haven't spoken to Bambo in a while either. Yeah. Good to see you. Well, I'm going, boys. I'm tired. Good night. Good night, girls. Άντε ρε, καλή νύχτα ρε So, πριν να το κλείσουμε, θα έρθουμε πίσω αν παίζουμε Σάββατο εξά Κυριακή που παίζουμε, Στεφάνο. Να σε γελάσω. Νομίζω το Σάββατο. I think it is Σάββατο. So let me just check. Έχουμε ευρωπαϊκό, να παίξουμε Σάββατο ρε, το πιο λογικό. Yeah, that is true, but let me just check. Ναι, Σάββατο η ώρα 5, so να κάνουμε πρώτη Κυριακή και παίζουμε την Πέμπτη η ώρα 10, να κάνουμε την pod Παρασκευή και ύστερα από pod τη Δευτέρα. Έχουμε δουλειά εμείς. Έχουμε παραλίμνη Ριέκα από ελ. Ναι, άντε. So thank you boys and girls, for watching. Όπως είπα, κάνετε ένα like, share και subscribe. Και να σας δούμε την Κυριακή. Άντε, καλή νύχτα. Πάμε σιλάκα μου. Πιο κοντά στον τίτλο, μου είναι λαός πρωτάθλημα. Άντε σιλάκα.